Topa minthanna tang ta hen. Nungteng ka bubuk vei gawp ka hih manin ah ka aw siang lo ding in ah khat veivei a kiman lo thei maw. Tuni nong pai mimal khempeuhte kong muh ciang ka lungdam mahmah, ciah nawn lo in ci-in ah, gen dimdiam in zong thugen zong a gen nuamte gen hen la ci-in om mai leng ut dingin nuamsa mahmah ngei. Note tawh kithuah ding pen a leitung bek ut nawn kei ngei, vangam ah zong kithuah to ni ngei. Kuamah pelem lo ding. Tuni a vaiba kong sap zong om, a phone tawh kong sap zong om in, hong pai thei lo pawlkhat om in, hong pai thei zong pawlkhat om in, Sia Kam Kap bang ci mai ne, a min in lo kha le, tu sang thupha kong dawh ci-in hong pai in a thu hong sang ci mai e. Kei bel no pawlpi a thunei kei vengin, pawlpi khak ding a, na khak ding tu ciang nong pai ngai ding ken ci e. Tu la ken thu nei lo mate ci a, man zong heh ci pah ziau lel ei. Tuni in Pasian hong hehpihna tawh, hia ka sanggampa, ka nau Sia Cin No, Tulsa pan hong pai in, ciangin ah Bowling Green pan hong pai ahi zongin, district tuamtuam pan, a level tuamtuam pan hong pai zong vak uh cin, pawlpi tuamtuam pan hong paite khempeuh zong na mel kong muh ciang ken hih hong no setset nuam mai e. Nu Kam Vung bang a lam lai nih vei na no set man. Ai, ci le, kino setset mai dia, sum le bei le peuhmah lo maw. A nuamsa ci ca lamlam leng na Topa pahtawi le, i Pasian nuam in ei ama sang nuam zaw in ei i cidam zaw ahih manin ah. Halleluiah, Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni in ah, Lai Siangtho ka sim ma-in ah ken thungetna khat Sia Ton Thang ken sam nuam e. Amah pen ka laibu a lakah pa lo. Tua ciangin ah Sia Khup lamah laibu a lua kisa a, hi mahmah lo. Amah kei ka lungkia takte amah lungkia vet lo a, a tangtang in. Kei tungah nong bawl khempeuhte tuni in ah Pasian tawh a kizom ngiat dia ken thu ngen. Hata khat hong gen pak nuntak ciangin ah Sia Thang amah hong gen nupa lo hong gen in. Topa ken hih pawlpi ten lungdam ko biakpiakna khat hong neihsak dih a, ken bang kei lam pan bang cih dih kiam cin, nang pen, nang a dih pen thupha na piak dih hi cin. Tua ciangah bangci thupha piak dih cin ah, thu ngen ngen. Nai 2, zingsang nai 2 khawng sa tak ciang Topa ka ihmut suak la in ah ka cih leh a lamdang mahmah khat maw. Topa in kei hong hopih kik in. Zo tai in hong tai pian dan ve aw. Nang lo kuan sing pua dih kisa maw? Na ihmat a suak a la sun zong te ihmu thei lo na hong cin ka nuih za tak man. Oi, hong Zo tai bilbel mah zong Zo pau khawng tawh hong tai ve aw. Lo, nang lo kuan sing pua dih kisa maw? Na Topa ka ihmut suak lum ning ka cih leh nang lo kuan sing pua dih kisa maw? Sun zong te na ihmut suak a leh ihmu thei tong ci a. A tu cih pen a kei le kei ka kitok a ka nuih za cih tak a za e. Tua leh bangci dih kiam cia thu ka ngen toto va leh thupha na piak dih bek hi. Na kam tawh thupha na piak dih, nang thupha nei kei teh. A yang mi khat peuh hong pai peuh sen khat na leng lei-ah kisak lo ding. Thupha pia ding. Cin cia thu ngen ngen, thu ngen a tawpna tak ciangah, a mundang khawng a ten zong thupha hong lungdampih nuam cih khawng gen e. Tuni pen lungdam dih a hiang lungdampih kul lo in ah nong pai peuh, nong puak peuhmah pen thupha dawhna hi dih hi. Ci-in ah tua ciangah thu ngen ngen ka ngen ka takteh, a ni nih ni tak ciangah ka nau, hia Sia Joseph in, tua bang dan ciang hong gen takteh. Tua leh bawng tawh thupha dawh nuamte 500. Keel tawh, vok ci lo din, keel ci lo din, a thupha dawh nuamte 300. Tak ciang ak tawh thupha dawh nuamte 10. 15, 18 ci khawng hong tawite akpi no kai. Ai, ka nuih hong za le. Akpi no kai tawh thupha dawh ci khawng peuh kei le kei pen Pasian mong kei hong ciamnuih bawl ciang kei tha ngah ci le. Tua bang dan tuni in ah hong pai mimal khempeuhte tungah Pasian i vangliatna na muh nading uh tuni in ah Eite in thu deihtak ngen dih hang. A diakin ah tuni a hong pai mimal khempeuhte, lamnapi tak hong pai hi a ka sanggamte, hi a ka Sia Cin Note bang zong, inn khauh ngah uh vaw, inn zong no, Paul Cingte note, hotel tung nung cin ah, tuni a maw, nong kizem dan khempeuhte uh leh, den in ah, hi a Pa Pilate kizem dan ka muh takte ka lungdam peuhmah in, la sak khatna tawh puansut ngah thei ciang dia Topan thupha hong piakte hi hang, Topan minthanna tang ta hen. Khatvei la na sak uh la sut khat ngah lian. Amau uniform a khatvei la hong sa ding dah uniform ngah ziau maw. I Pasian pen a hau ngiat hi, halleluiah. Ci zong thak ka ngah mahmah khat om te ciang ko bang zong, kei bang zong ka puan a masa hi lo hi ve. Hih di, khat hi ka hi a le a tawpna te, tu takte, innkuanpihte tu khua lai ne cin. Amah zong kiging, kei zong ka lungsim khel leuleu. Hih ka muh takte hoih sa leuleu. Hoih ka sak takte, hih le lai te amah zong khel leuleu in. Ka lawmnu bang puan nih vei khawng a lei mang hi ve aw. Puan kihau mahmah tai maw, kai maw. Tuni a nong hih laitak hong pai mimal khempeuhte, tuni a na silh lian uh, na puan mahmah pen biakpiak nading Topan thupha hong pia ta hen. Pasian thupha ngah nading puan ngiat dih hi. Tua kei zong hih Pasian thupha ka ngah nading cin kei tha ka ngah. Tu teng pen thu masa i pak sak pak ning in ah. Tua ciangin ah, hia, na vekpi un na tu phot un la, Sia Thang hong kahto ding in ah. A gen nop bangbang aman gen ding. Tua khit tak ciangin ah, i hun, kei i hun dih pen a thak a thu hong ngetsak se dih. Cih dan khat hi leh lungdam ei, Topan than tang ei no. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Siapipa Reverend Michael Lian in a hun limci a sakuang manpha mahmah hong hawh theih manin ah nakpi tak ka lungdam a, tuni in ah thunuam tawh ama ziak in ah pawlpi in vai i hawm hun sungin ah mi zah tui lu tui taw pan hong kaikhawm, ama hoihnate tawh hong kituntuahsak a nungta vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu ka ko masa hi. Halleluiah. Tuni in ah thu tam kong gen kei ding a, lai tawh ka golh ahih manin ah, lai tawh ka golhna bangin ah hong sim ding hi. September 29, 2024, Apostolic UPCI khatna ah sawltak nungzuipite khekhap zui in, citak le thuman in a nasempa Reverend Michael Lian aw, zahtakna sang pen Jesu min tawh kong pia hi. Nihna ah, a zu a ham thuakin giming tawling ci loin, na lei pian kum, kum 70 dong siangtho le namtui takin Topa mi siangtho tuute a cing a vil zo Pasian galkap hangsan na hi hi. Thumna ah, Piancil a lian 15 a neu 1, hih thute khit ciangin a mang sungah Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in. Keimah in lauhuaina panin nang ka hong hu ding a, na thaman lian mahmah ding hi, a cih mah bangin Reverend Michael Lian aw, na thaman lian mahmah ding hi. Praise the Lord. Cidam khansauna Jesu Pasian in hong pia ta hen. Paikhiatna lian 17 a neu 12. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum khat la-in, amaute in suangtum khat la-in, ama nuai-ah koih uh a, tua suang tungah amah tu a, Aaron le Hur in a pang khat tuak panin ama khutte len uh hi. Tua ahih ciangin ni tum mateng ama khutte kip hi. Tua ahih manin Reverend Michael Lian aw, na pension dong kiptak le puk het loin hong tonpih vanglian Pasian a minthang tawntung ta hen. Timote nihna a lian 4 a neu 5, ahi zongin nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim ki-uk in, haksatnate na thuak inla, Pasian thugen nasep semin, na nasepna ma na tun in. Reverend Michael Lian aw, siangtho le namtui takin Pasian tuunote na cinna, na kepna huaina ah a matun galkap hangsan na hi hi. Topa lenggah huan sungah na seppih hong it Reverend Cin Ton Thang. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua teng a tom vilvel in ah kong gen nop, kong pulak nop hi. Tuni in ah ka nuam mahmah a, siapipa dingin ah thungetna khat hong nei ning. Topa mah kiko ni. Halleluiah. Topa, ka nuam mahmah hi. Na tapa tuni Reverend Michael Lian a leipian kum Topa kum 70 dong, aw Topa, sum a puk loin, numei a puk loin, puk theihna Topa thangdai tampite na kantanpih a, tuni Topa pahtawina ni hun sungah pawlpite tawh Topa, aw Topa, tuilui tuitaw pan Topa mi hihzah hong kaikhawm a, kote biakpiakna a limci namtui hong luisak vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko uh hi. Na tapa nangman kanzaw in, aw Topa, sun bang ahi, zan bang ahi zongin a beisa na zat mah bangin a zah nih a zah thum Topa hong zatsak to zel inla, na khuapi gam tualnuam Topa a lut dongin a nuntakna Topa nangman na tonpih ngei bangin Topa hong tonpih ngiat ta in. Na tapa cidam le khansau a, aw Topa, a tu a tate tawh kum tampi tak kikhawl dingin min manpha belna Jesu na min tawh thu na sangin thupha ka pia ngiat hi. Den ciang Topa, a sep ding a bawl ding na thute Topa nangman, aw Topa, a leite kamte lok inla, aw Topa, hong pulak dingte zong Topa a muibun hiat dingin Topa hong tathiamsak inla thupha hong piaksak ta in. Aw Topa, a nupa un, aw kikhantul in, aw Topa, hinsawt khansawt in, a innkuan bangkua sung uah nu pen pa pen nangmah hi tawntung inla, na zia bangin Topa, aw a gualzo innkuan, a lawhcing innkuan, na lungtuak innkuan, na maipha ngah innkuan hisak tawntung ta in. Tuni tan Topa, kei mahmah zong amah tawh Topa kum 10 tangcim bang na na semkhawm kha in, aw ama tung pan zong thupha tampi tak ka ngah man ka lung a dam mahmah. Tua ahih man tuni in ama tung pana, aw Satan khat Topa ka ngahte zong kei zong a kem siam, a cingbit siam dingin zong thupha nong piak dingin zong na hehpihna kong ngen kik hi. Na tapa Reverend Michael Lian oplum inla, tonpih inla, na vantung khuamual hong suah liailiai le hong lut khop ni dongin nangman hong kithuahpih inla, cidam khansau in nuamin a nuntak khua hun sung nangman hong makaih inla hong tonpih ngiat ta in. Lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu ngetsak in thupha pia in, na khut ah kong ap uh hi. Amen. Ka lungdam e, khut beng ziazia ni. Lungdam mahmah hi. Hello. Hello. Tuni pen lungdam kohna le leitung dana denen Sia Khup in a gen mah bangin ah, Sia Tuan Pu in ah a inn ka lun ni uh, thu ka ngetsak ni uh in, inn peuhmah hoih lo a ci thei, a ci peuhmah om lo ding. A cih bang dana kei hoihna bek kigen ding ahih manin, kei hoihna hi loin Jesu hoihna hong kigen ding ahih manin ka lungdam a. Tuni in hih banga hun lamdang tak Topa in hong ngahsak in, Pasian hehpihna tawh cidamin ka nuntaknate a lamdang diakin Topa in hong zatnate hang ka lungdam a. Tuni in a diakin hih laitakah ka innkuanpihte a ithuai mahmah ahi a, ithuai mahmah mel a pua tingteng uh in ah, a mel zong kisun, mo le mo lo zong a kibang lo dan khat Topa in mo hong pia in. A tua bang dan khat in ah, a nu sun gai in maw ia. Tua man tuni in ah, lungdam in amaute zong tha hong pia tek in ah. Pasian nasep a cih pen innkuanpihte in hong dodo le bel haksa peuhmah in maw. Innkuanpihte in tha hong piak manin ka tate, ka tute, ka zi in ah tha hong piak manin ah, hih a ciang hong tanpanpih manin ah, hih ciang dong a tung ka hih manin ka lung a dam mahmah a. Amaute tawh a khatna ah lungdam thu ko ing. Tua ciangin ah, a kuamah tekin pawlpi mite mahmah zong thu nong ngetsakna uh tawh hih ciang a tung ka hi a, Pasian hehpihna tawh bawtte tung ahi zongin, Pasian na ka seppih leng a huana hi a, Sia Suan, Sia Thangte, Sia Khupte mahmah zong tawh kithuah nuamin nuam ka sa uh a, gamdang khawngah va pai-in kalsuan zel leng zong nuam in ah, khualzin gamvahna zong nuam in ah, Pasian na kei Topa hong zatna bek hi lo, amaute a zatnate ka kigawm khawm uh ciangin ah, sia kithuah a nuam mahmah hunte ka zang to uh a, ka hunte uh pen bang hia, ngaihhuai ip lo huai mahmah hi. Ahi hangin ah, kei pen tuni a Pasian nasep a khawl dia Topa in hong hih hi loin, bailo ah ka kum cing ahih manin ah, Hiah zum thu tawh kisai, office tawh kisai pen a kikhawl bek ahi a, Pasian a pen i teek dong a Pasian na sep ding ahih manin nasatak in ah thungetna tawh pansan i lak ding thupi ding hi. A masa in ah hiah i pawlpi mite kuamah ko bang bel hong kihel zo peuhmah lo in ah, an nek tui dawn khawng bawl in tun no an hong vak ding a, pawlpite apostolic ci koi lai, apostolic ka cih lo mah, ka lim na kisuang ve maw. Hi bel, hi bel den tak ciang a Israel thupha ka lakna teng sim nuam ka ciang tu dan hi, zong hi zong hoih veve maw. Hi tu dan khat den tak tong proof lai ding. Tua man tuni in ah hong pai mimal khempeuhte pen ka thugen hoih het kei, cimtang mah sing a ci ding khat beek om lo nei man in ah. Tha ngah khol ing. Tua man tuni in ah hih laitak ah Pasian in ah ka sanggampa hong puak ahih manin le kan kuanpihte a gen nop tek uh pen sawt sipit ci mai ni maw. A sipit ci ziau ni nge. Sawt sipit ci ziau. A tua man ciang ta da sipit. Sipit khat tek hong gen. Ka lunggulh mahmah. Tua man ka nau Cin No pen Pasian hong hehpihna tawh a neu lai kheltan mahmah napi in Pasian hong piak takte cing kam mah man kei sang a cing zaw ahih man a maw, amah lungdam huai mahmah khat hi in. Bethel ah tu laitak a, a sia sia ni in Sia Khual Pu tawh kithuah gangang hi ven. Amau tegel tuni in amau innkuan hong pai thei in pawlpi bup nong sapsak in ka cin, pawlpi bup a tang hong pai teh nasia mahmah ding ngaihsun ing. Amau force pen pawlpi member 200 pha nai lo deuh maw. Member 200 kim khawng i tha tawh hong pai man maw tuni in ah. Amah Jesu min tawh sam phot ding in ah. Tua dan kei hun ding pen ken tom kha ken gen sawm, sau gen sawm lo, bang hiam cih leh Lai Siangtho sim ding in ah. Tu ciang a kei khawl ding ka hi ciang maw. Tuni pen thu kihilh la Lai Siangtho khawng tawh kitaitai hun hi kei ve aw. Ai ang i cihsa pang i ut bang gen hang kuamah kining lo ding. Ning cih pen Jesu min tawh hem kha ziau ding. A ning a koih ding. Ina, tunin hiah ka sanggampa Sia Cin No, Jesu min tawh a banban sam den tak ciangin ah, a banban amau hih laitak ka tate a gen nuam teng a gen ding ah, Halleluiah cih na pa le a man a le long ken letkhan ziauziau e. A sau a le le letkhan a tom a le long letkhan na amau hi siam bang i tu laitak pi ciang bel teh dah ni maw. Topa Jesu min tawh ka nau Cin No sam toktok pa ni ngei. Halleluiah. Lungdam mahmah ing maw, tu sun in ah Topa'n i hinkhuate hong kepsak in ah, hih laitak a Sia Michael Cin le Sa lam panin ah ka upi uh hi in ah, ka pa nung nawtsiat ciangin ah kha lamah pa, Cin le Sa lam panin ah pa tanga ka ngak uh hi in ah, Topa Kha Siangtho Pentecost, Kha Siangtho UPC om pekpekin ka zak ma un ah, Pasian Kha Siangtho hong zuihzuih a, i pipuan peuh hong silsil a, Pasian thu hong zuihzuih le a tawpna, a tawptawp tak ciang Jesu min tawh mi peuh tuiphum a, Jesu Pasian a peuh sang a ahih leh, tuate a sepsep khit tak ciang Topa Pasian in ah UPC pawlpi ah kha, tua pen khawm a khat. Tua khit ciangin ah Topa Pasian hong ompih to in ah, hih lai-ah America ciang tun tak ciangin ah pawlpi mi a i thei teng upate siate tawh a cinna zong om ding, a cin lohna zong om ding, nomau mah in ah hoih takin ah picing tak mah in ah hong keptohsak in ah, tuni ciang dongin ah ka nute sum pan uh a pian zawh kum 70 ciang bang Pasian in ka u Dim tawh kum 36 sung bang damkhawmsak in ah, Kha lam a hong panta ka nute uh sangin ah a nupa un thupha level sangpi takin ah ngah zaw in, hihte khempeuh zong a thakin ah lungdamna hong ko masa ing. Tua ahih manin ah Topa Pasian in ah ama kha gam a kalsuanna sungah Topa nong ompih in, nungkum lam a cidam lo in ah bang a cidam maw ci-in ah lungkham takin ka om laitak un pawlpi mite, Pasian nasemte kuamah ciat in ah i thungetnate Topa nong dawng in ah, tuni ciangin ah a pianzawh kum 70 cinna ahi zongin Topa tungah lungdam koh, lungdam kohna pawi ahi zongin ah, pawlpi mah in hanciampih in na ihnate uh ah Topa in dam taka Pasian in ah damsawtna hong pia kik zo ah Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tua man tuni in ah sepnate khempeuh ka ngaihsut tak ciangin ah Topa ompihna bek hi a, gamdang ahi zong, mundang ahi zong sangpi tak degree va la gawp ci om lo in ah, ahi zongin ah amau nasep cilna beek kik leng in ah vantung lam panin ah revival awdin, vantung lam panin ah Pentecost Kha Siangtho degree tawh tuni ciang dong le hong pai lai ding future Pasian in tampi tak a masa lenggah tui sang a nanung lenggah tui cik zaw, lim zaw, mite in duh zaw a, a zang semsem ding zong i Pasian hoihna tawh lamen a ngei, khatvei khutbetna tawh muak ni ei Pasian hoihna. Lungdam ing ei, dentak ciang zong Tulsa Bethel panin ah kong puak uh a cih tak lo hangin ah pawlpi a ta kong piak ding zong pawlpi a ta hong pai ka hih man zong om deh man ah, tua ciang ken hong in hi laitak ka u Dimte, Joseph-te, tua ciangin ah, ka mote uh ci ni, ka tate uh zong a gen nop tuamtuam ding om ahih man tuni in ka u Tungtang, a lam, kha lam pan gen ni ci leng pastor pa, senior pastor pa Michael Lian Tungtang ah khitui luanna lam hi lo in ah Topa thupha piakna le a tonpihna Noah Topa Pasian tawh kalsuan khawm a, Topa in tonpih a, amah bangin Pasian in ama tonpihna tuni ciang dong note le Ebenezer Topa tuni ciang dong tonpih i Pasian in ah ama innkuan le a nuntak sung tawntung Topa Pasian in a innkuan pawlpi le a tu a ta dongin Topa Pasian in ah Enoch a tonpih mah bang hong tonpihsak lai ta hen. Ka lungdam ei, tua teng ci ni ei. Kigual deuh rat na. Halleluiah. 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 Tuni hong paikhawm mimal khempeuh tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko masa ing. Na hunte uh iksik lo in ah na biakpiaknate uh ngai mahmah ding hi napi uh cin ah hong pai khempeuh tungah Topa in a zah tampi in ah hong thuk ta hen. Tuni pen ka gen nop tam peuhmah in ah, ka lungdamna zong tam in ah, laibu thoh ding hi leng pen, laibu a gelh ding hi leng pen siapa a sangin ah sah zaw kha in um ing. Ahi hangin ah, a sah zaw hangin ah hih lai munah, tuni Pasian hehpihna le Pasian hong itna tawh hih bang mun le mual le gamte ah hih bang nite, hih dan hunte Topan hong zatsak ka ngaihsut tak ciangin ah, tuni pen a diakin ah ko pawlpi mite in hih dan hong hihsak kei le zong nakpi taka ko zong ka gel uh hi in ah, ka vai uh tampi tak hong dawn bek tham loin pawlpite in hong hihsak tak ciangin zong tampi tak aw Pasian in hun hoih khat hong pia lai ding hi ci-in ah ka lungsim sungah zong tampi tak ka koih om in ah, tuni pen hih bang hunah hih bang nite pen zang thei dingin ah ko siapa tawh ka kiten lai un ah, Sia Michael ci-in ah ko ka nu amah pen Pasian nasem a hong paipai in ah, tua hun lai in ah, ka nu ka pate in ah hong deihsak mahmah in ah, keu zong pen Ki-it kingai mah ta leh ung, Pasian in ah, Pasian nasepna hang teng mah tawh ka hun khawng ung kipelh saksak tak ciangin Pasian deihna om lo hi inteh ci-in ah, kiteng nawn lo dia ka gel uh hi napi in, Topa in ah ama zi dingin ah hong na gel gige hi cih pen damdam in ah, ka neu a kipan thu khawng ka ngaihsut toh tak cianga, hih siapa pen dena Sia Khup cih mah banga, a mel hoih in ah, a tha khawng kicing in ah, gospel khawng paipai mai in ah, ka nu ka pa hong deihsak tak cianga, hih pen kei a ding hi kei ven teh aw, ken ama nuntakna pen ken kem zo kei ning cih dan khat ka lungsim ah om e. Ahi hangin ah, dena ka gen mah bang ka neu tunga kipan Topan a kem zo dinga hong gel hiam? Keima in ah a mel hoih khat, a thacing khat, Pasian a it, Pasian a zahtak khat hi a, mi tampi tawh zong kingai a, ahi hang kei a ding hong koihsak sesena pen a hang ngaihsun leute maw? Baih het lo hi. Baih het lo hi, Pasian bang hang kei sese hong teel hiam ci a mate. Ka ngaihsut zong, ka ngaihsut hun zong om maw? In ah, ka kiten tung ding uh a kipan a pen, ka thungetna bulpi pen bang hiam cih leh, ka nu ka pa hong deih, kei ko zong ka kingaih uh hang a ka nu ka pa hong deihsak ahih cianga, tua ka ute in, amah pen gospel a paipai hi in ah, kitenna mopawi sum zong, a vekpi a hong si e. Amah pen vaksuk vakto in ah, khambuai khawng kem gawp in mate, a neihsa teng khawng lotsak mang cih khat e. Tua bang dan hi in ah, nungak a deih mah, a deih tampi tak a om ding kawm lak panin Pasian in ah kei sese bang hang hong pia sese hiam ci in ah, ka ngaihsutsut tak cianga ka neu tung pana kipana pen, ko pen Kaplei veng ah om in ah, RTC ah sangkah dinga naupang tan 2, tan 3, tan 4 cih bang, ka nute tawh kikhen a sangkah a om e. In ka lungleng mahmah in, ka ngaihsut tak cianga tu bang hun khawng a ka ngaihsut tak ciang kei pen David dana ka hih Pasian mizatpa khat a dinga ka neu a kipana hih dana Pasian in hong sinzen na hi ve maw cih khawng ka ngaihsun kik liang a maw. Tua pen baih het lo mahmah in ah ka kiten tung uh a bang thu ngetna nei ka hiam cih leh, teekgut huaikut dong in ah nupa khut kilen a mate, innkuan nuam hoih theih nadinga thu ngen. Cih cianga pen amah pen khami hi in ah, nau khawng nei leng amah a kul ah leh ka nau neih cil, ka nau neih phet khawng hong zitsan ziau lele. Cih dan khawng inn sungah nek ding om maw, om lo maw cih khawng amah a lungbuai hi lo e maw, a hamphat dan. A lungbuai hi lo in ah ka uzamte kiangah an minsa na puak zel vo ci in ah, tua dan khawngah nau neih khit khawng ciangah ang nusia ziau lele. Cih dan a kalsuan mi khat hi in, an khawng i nek man lo hang amah buai se lo e maw, bang hang cih leh a kisam zawkna mun khatah a pai nading, a nasep nading, a kha nasep nading khawng om leh an i ngawl maw, en ne maw cih zong thei lo. Tua zah donga Pasian a dinga a lungsim a kipia mi khat ahi ciang maw. In ah ka thuakna pen tawm vet lo. Ka thuakna pen tawm vet lo. Bang hang hiam cih leh Pasian, hih zah a Pasian a it mi khat, ka tenpih tak cianga pen ka lungsim sungah bang ci ka hiam cih leh, Topa nangma nasem veve pen, pastor in hong koihsak mai in ci a thu ngen e ken maw. Nangma nasem mah hi a, hih kha nasemte zong nangma nasem hi a, tun zi nei ta a, pastor in hong koihsak mai ve, pawlpi kem dingin hong koihsak mai ve Topa ci-in ngen ngen ngut e. In ah, ngen ngen ngut in Topa kiangah ka thungetnate pen tuni in ah, Topan hong dawngsa in Topan minthanna na ngah ta hen. In ah amah zong pen ama lai hi vet lo e, hih pastor pen. Tun amah a min a pastor, senior pastor a pua hi in ah a sem pen a dangte hi zaw e maw. In ama lai hi lo. Amah pen, ya, thungen ding, kha nasep ding cih khawng, kha lamah a kitangsapna banga a man pen duty zel in ama nasep hi lo. In a hiang hih kong gen tak ciang bang ka gen nopna hiam cih leh, tua hun lai-a ka thungetna pen Topan hong dawng hi cih maw kong gen nopna hi. In ah tua pen thungen toto in ah, Tua cianga amah pen suang bawl ding ci ka u Zamte hong tuahsiat tak cianga ka u Zam in ah sum leitawi in tua cianga sum tawm khat hong bawl. Pasian zong thupha hong pia. Tua kala pen kei in ah genthei taka naupang nih, Vungbawi le Joseph tawh om in ah. Tua le Pasian, sum bawla a pai hanga pen bangci le Pasian in amah a deihna om lo hiam zong thei lo. Lawhcing mahmah napi in ah a tawpna ciang bem mah tong om e maw? Cih dan khawngah om to in ah tua a khualzin laitaka pen kamsangte Nu Dawn a cih khat in ah hong pai in ah, na lawmpa pen Sia Michael pen na tat kul hi hong ci. Kha lamah Pasian a it mahmah mi khat ahi ciang na tat kul hi hong ci mawk e. Tua le kei zong bangmah nei lo, nek ding dawn ding zong nei lo, bangzah a tan ding ci. 200 ci. Tua lai-a 200 khawng pen tu huna tampi tak ahi e maw, teng nih, a teng nih kim bang ahi ding e. Ina, 200 tawh na tan ding ci, ken na sum nei peuhmah lo. Tua ciang bang ci cih ding ci ina, himah a amah Pasian nasem khat hi a, tun sum bawl khawnga pai kei a, cin kei ka lungsim kizo e. Kizo ina, Nu Dawn kiangah koi ci dana ken ong na khat ding kizom thei ding hiam cin, na neih zahzah in ong pia in ci ina, kei zong tawh ka muh zahzah ka nik ka puan na leng ponga, ka pasal pen it mahmah ina, tat kul na tat kei le nuntakna si ding ci maw, kaih ci maw. Tat kul ahih ciang kei zong, aw, Topa tua ahih le cin, ka lawmpa pen it mahmah, ka pasal pen it mahmah kaih cianga, genthei mahmah ka nek ding om lopi a, dollar ci zen, sum Kawlgam 200 tawh tan e. Tua cianga ka tat khit uh ciang zong Topa ina zong thupha hong pia to ina, a tangtang ina inn le lo khawng zong Kawlgamah nei zo ci ni. Ina tua khit tak cianga hong pai to zelzel ning ina. A tua kikala thu tampi tak om ding maw? In, a kaikhawm le a tuahsiamte na thei ding un ah. In tua le thu, hun le hunte hong pai to, hong pai to leuleu in. Tua cianga bangci ding hia, amah i nuntakna tawh kitatna tawh kisai nong gen to ning ina, hih Guam a pai ding tak cianga kamsangte khat mah hong pai e. Hong pai ina, Sia Michael na lawmpa pen kua cih zong ko nang hong thei kei ung. Ahi hang ina Pasian hong sawl ahih ciang ina ci hong pai e. Tua pen na tat kul hi ci leuleu thu ngetsak. A koi ci dana cin. Tua ciang amah pen tua gamdang khawng a pai sang ina, pai kei ina hi leh hoih zaw ding hi. Pai leh a gilpi na ding ina hong si lel ding hi ci e. A tua zah hong puang cih zen pen. Cin kei zong ka lungsim nuam het lo e. Nuam het lo in tua tak pana bangzah a tan ding ci ina. 20,000, 10,000 ci e. Tua cianga tua hi leh cin kei zong ahi theih banga sum zong ina tan leuleu. Tua khit cianga Guam hong tun tak cianga Guam pana USA a pai ma, a pai ding khata Zangkong pan kha nasemte hong pai leuleu. Sia Michael pen na tat kul hi hong ci e. Hong ci leuleu a koi ci dan hiam cin kei zong ka lungsim a bel ka thungetna tawh kizui a bel ka lungsim kizo kei le bel ken mi i hong genna bek tawh tua bang dana kei na sem lo e maw. Ina kei zong thu ngen ngen, aw Topa deihna mah hi inteh cin kei zong kizo ina bangzah a tan ding cin 20,000 ci, 20,000 tawh tan leuleu. Ina tua bang dan ina ama nuntakna tawh kisai ina kha mite le ka thungetna tawh hi zong kei ka lungsim a omna tawh hi zong ina ama i nuntakna ka it mahmah man ina a nuntakna pen tua zah a tankhia hi. Haksa mahmah ta le maw? Cih pen a masa ina kong pulak nuam ing. Tua ciang ina ko pen hong nungtolh kik ni ina, kiteng ina, kham a ciahto, ciahto ina, tua ciang Vungbawi piang. Vungbawi piang in tua ciang ka u Zamte hong tuahsiatna tawh Kawlgam a ciah. Paisuk ina va huh, ka u Zamte va huh ina. Tua le ka nute ka pate na, ama i nuntak zia a muh tak cianga, hong deihsak mahmah uh bang lua khol sa lo ahi tam maw? Bangbang ahi zong amah zong inn le lo van ding om ahih ciangin ciahtosak inla, ciahtosak inla nang na tanu tawh hiah om lel in. Bangbang ahi zong ina, tua hileh na ute lah sawtpi huh kul ding ahih ciang cin. Tua le kei zong ka lungsim khatah hi mah ei ci-in ah, ama kiangah lawm bangbang ahi zongin ah va ciah lel inla, nang inn lam va van inla, ken hiah kei Vung Buai tawh na om ni, U Zamte kitangsapna na huh ning, i kikhen ahih leh zong, tua bang danin ah lungkim takin kikhen ni, tua bang danin ah ken hong ngaih, kei hi ci-in ah om ning ci-in gen. Tua leh tua nang na takpi mawng ci-in ah he ci, thum vei hong dong e. Tua leh ken zong he ci, tua leh mah zong Vung Buai la se in ah, Vung Buai pen kha 8 khawng a pha ding e. Vung Buai la se in ah hong taikhia e. A tua kei ka ta tawh kikhen ding cih peuhmah bel ken na sa lua e. Hitsak thei peuhmah lo in ah, kei zong thu ngen in kap kei in ah, tua ciangah amah Vung Buai tawh na vakkhia in, tua tak pan a Pasian nasepna lamdang taka ko i nupa piahtana a om lo, piahtana kitawng het lo tua maw, kitotna om vet lo. Ahih ciangah kei zong hoih taka gen in, nang va pai in, i maban inn lam va van in ci-a kei a gen e. In tua pen amah khami pawlkhat hong kaikhawm in, hiah Nu Vung Kam Vung zong om dih hi ven. Tua taka Nu Vung Kam Vungte pawlkhat khami kua maw khawng tawh biakinn ah na na giak uh e, ken thei lo. Thei lo in ah Vung Buai pen ka u nu na kemsak. Tua bang dan a hong om in, tua ciah sawt lo a amah kha nasepna ka U Zamte innkuan pen amau UPC pen langpan cih takah a langpan e. In ah tua tak pan a ka U Zamte inn sungah hong lut in ah a gen zel mah banga maw, kha nasepna nasa takah hong nei in, tua tak pan a ko nu pakhat suak kik maw. Nu pakhat suak kik cih dan. Ka gen nopna bang hiam cih leh, Pasian mi khat, Pasian nasem khat, Pasian galhang khat, a min a puam na leng, a nu a pa i phuah na leng, a kikhel khat, a khel khat mate, Pasian nasem ama khel hi loin kamsangte na leng, a khel a hi dan dong cianga, Pasian a ding a nuntakna a pia mi khat i nuntakna pen, kei a cing lopi khat a kem ding leh mate, amah i nuntakna huh dinga Pasian hong panpih zia ah, hong panpihna sungah a baih het lo ahihnate leh a baih het loh hangin tua khempeuh, tua a baih lo khempeuh pen Topan hong gualzawhpih to in ah, Topan hih ciang hong tunpih maw. Tua ahih manin Topa minthanna ngah ta hen. In ah tua bang danin kikhen sawm le hong zong piang thei lo e. Tua cianga kikhen ding lungsim khensat vilvel pen thum vei ken nei e. A nih veina ah, hiah Sia Khen i a sanggampa Go Khan Mang zi maw, tua bangbang ahi zong kei i tate tawh hih ci bang danin a om ning, inn le lo zong ahi dan, hih ciangah ken a maban na hih dingin ah nang suakta takin ah na pai, na nasep ding a om bangbang sem lel in ci-in keu nupa kiho nawn lo ci ni. In ah amah zong a sak a khangah a kisapna vak tua dan a om in, bangbang ahi zong ka pasal hihna tawh ka sial ding khempeuh, ka pasal hi lo leh hi lo danin om leh kei ka van zang zaw ding ciangin amah zong suakta zaw ding, a zi a tate hong khualna khat zong om a, cih dan khat a ngaihsun in ah om tawlkhat. Tua ciangah tua Go Khan Mang zi in ah Nu Cin tu-in ah zong amah zong dam lai maw, Sia, kua hi a, Sia Hau Thang i sanggam maw. He, tua pen, tua in ah no hih dan a om thei lo ding, no Pasian tate namsau tawh Topan hong sawl hi ci-in ah thum vei sitset ken se le hi thei lo ding hi. Kei kizo, ka lungsim ah bang ken hihte bangmah ngaihsun nawn lo hi, kizo ing, bangbang ahi zongin ah Pasian deihna khat zong om hi inteh ken ci e. Tua ciang mah hi thei lo ci-in thum vei hong paina ka si tuak uh hong la in hong dawnsak e, hong kiciamsak ngiat. Cih bang dan a mate, tua bang dan in ah kikhen vilvel nading nam thum bang om hangin ah Topa in ah hiah tanu tapa hong piakte le hong piak pasal tawh hih mun hih mual hih leitangah mate, hih USA gamah, hih biakinn sungah biakna ka piak khoppih, ka mipite mai-ah tuni in ah kum 70 birthday dongah Topa in ah gualzawhna hong laksak pen ka thuaknate ka ngaihsut tak ciangin ah baih tuan lo maw? Aman zong baihsa lo ding, ken zong baihsa het lo. Himah taleh Pasian pen a hoih Pasian hi a, i thungetna hong dawng Pasian hi maw? In ah Pasian mite, Pasian nasemte pen, Pasian in a it zia pen lamdang ka sa mahmah a. Siapa zong Pasian in it cihtakin a it lamdang ka sa. Inn zong leung la amah patau se lo. Bang nang bang ci, koitak deih ci leng, no hoih saksak ci. Patau se lo, a sum zong patau se lo, hong muan cih taka hong muang e. In ko a zia tate, Sia Mung Tawng a cih mah banga, ko a zia tate pen buai mahmah, sun le zan, zan kim zan kha an zong ne man lo liang a om e. Amah pen lum hithiat thei e. Hamphat dan maw? Tua zah donga Pasian a tate pen thupha pia hi. A buai dinga khat veve ciang ka taten bang ci e, nang bang hang na khempeuh nang buai nuam hong ci e maw? A buai nuam hi lo, Pasian ka ngaihsut kik ciang kei a buai nuam hi lo inah, Pasian inah hih Pasian nasem mi khat pen a itzia pen ken tun a nungah damdam phawk kik e maw? Inah lamdang mahmah hi. Pasian ah a tate pen ama nasemte, ama a min a dai, a daipihte mate. En Pasian a ding a nuntakna kham a, a nuntakna piate khawng pen Pasian inah mawkna sak het lo inah, a pa hih bang dana Pasian kiangah zan khawng bang pen en i phal i phal loh hi lo. Biakinn khawng ut le giak ziau mate. Ei inn lam bang zahtaka i buai maw, buai lo a ma theih lo. A uta a sawlna ngah leng giak suk ziau lele cih khawng e. In tua dan inah om le uh cin na pasalte uh bang le ci uh tam cih khawng kingaihsun leute mate. Hamsa sa mahmah ding maw? Ahi hang amah pen tua khempeuh kizo lele. Kei bang zahtaka ka kho zong, bang zahtaka ka kham zong aman ei khamnate khawng na ma le. Ina, tua sa a Pasian a ding a kipia zo mi khat ahih manin tuni inah innkuan cidam inah ka mo ka makte tawh mate Pasian thupha hong pia in hih lai munah hih ci bang danin gualzawhna Topan hong lasak hi cih maw? Tua teng ken a tom thei penpen kong gen hi in cin, aw khat hong gen lai ning inah ka kiten ma ua pen ken siamgan e. In siamgan inah tua takah a kha nasep nadinga kawnggak khat e, i sakhi tuai tung kawnggak khat hong gansak ahi ve. In tun zong om lai maw? Tua ka kiten ma ua pen tua dana Pasian in zong a kawng hong na gaksak khinsa dan khat in ngaihsun ing maw? Tua hong gaksak e, hong gansak in tua khit tak ciang inah Kawlpi ah kha nasem in thupha leikiu li thupha cin a lak ding khawnga hong zawn in Tahan a pai in cih dan khawngah ka kiten ma un zong tua dan inah Pasian a ding a nasepna maw hong zawn inah kha sungah hong makaih khat hi cih maw? Tua zong kong gen nuam a, lungdam ing ei, taten a dang gen ding a kilawm a kisam bang ka nungaten hong gen henla, tua teng ken kong gen thei in e, tampi tak om lai. Khatvei ciang naupangten ka genten, ka genna ka naupangte hiang bang ka gen tak cianga laibu bawl leng hih bang zah a sah ding hi ka cih leh bawl ven uh ci inah Pasian hun a sak leh hong bawl lai ning ei. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ka pan a gen mah bangin ah, a hoih zong a sia zong a man tu laitak a khan dingin maw. A ngaihdan a siam nadingin ah. Amah zong na kigilkhol pah leh ci maw. Ahi zongin ah tuni pen amah hoihna ci ahih ciangin ah, hih banga ka nu cih mah bangin ah, i Pasian na sem in ah, in Pasian a khatna koih maw, ci ni, i neu lai bel, ei bel, pate khawng bel lunggulh mah maw, ahi hangin ah, ei i nuntakna i pate khawng om ding, cih khan khawng lunggulh e, hang a, hong om zo lo maw, ei hang, hinan a i gol tak ciang ci ni mate, in Pasian khawng thei tektek in ah, i Pasian khawng i it zawk tak ciang a pen, aw, ka pa in Pasian a it mahmah hi ci in ah, in tuni ciang dong kum 70 le i Pasian nasepna maw, leitung ah Pasian nasepna, Pasian in thusia le sia tawh om, tuate om lo a mate, ka pa hi dan a, cidamna hong pia, tu le ta mu a mate, i makte mote khawng mu a, thupha hong piaksak pen, a masa in ah Topa tungah lungdam ko ing. In a nihna pen, ka pa pen, nau tuang in a ci mah bang a, a neu a kipat pen Pasian thu lunggulh mahmah ahih man a pen, leitung thu pen amah a ding pen bangmah thupi lo maw. Beh le phung u le nau khawng thupi lo e maw. In ah, tuate khawng tawh hong pattah ding hi lo e, amah in hong pattah lo in ah, in ka paipaina uh ah pen, ka pawlpi uh pen ka unau ka sanggam dinga tua bang na ko khangto ina in Pasian ina pen tua bang a ci mah banga pen ka neu a ka pa tua ka thei mah bang ka thei mah pen zingsang nai 4 pha den le thu ngena pai den e. Tua pen kei la neu mahmah kei cianga pen ka pa thunget la zui nuam den e maw, zui nuam den ina a thawh a cianga mit hak kuaukuau den e. Cianga khatvei ciang ka pan nang om hithiat to ci e. Lum aw ong ci ina ta cianga khatvei ciang kei zong ut lo ina pa nang thu ngen ding maw ci ina genkhia ina in ngen ning ei cin tua hileh pai om sabing tungah tuang o cin in tua taka tho khong kipet ziahziah maw biakinn ah nai 5 khong a kipai ina tho pet ina tua dan khong tawh Pasian amah pen tua hun ko ka suah khit hun tak ciang ci ni maw pastor hi ina pen in thunget pen hat mahmah in pawlpite ahi zong ina pawlpi ading Pasian ading pen amah pen thu ngen ngen unau sanggam ading thu ngen mah banga zong Pasian amah ci mah bangin zong a tate le amah i laizomte ahi zong a nu a pa nangawn mate hi Pasian thuman thutak um dongah Pasian in pen a tawisangna zong Topa tungah lungdam ing tua banga citaka maw pa ka neih zong in pawlpi mai le amau tungah zong lungdam ing maw in mi pawlkhat pate pen amau a ut bangbang a mate Pasian zong a thei lo om mah a hiang ina ko kei i nuntakna pen tua bang bek tham lo ina ka nu zong gen thei zel na pa pen thu mang mahmah hi ci e. A tate thu mangsak ding ca bel ka pa gen pahpah e maw na pa thu mang mahmah hi. Khamtung ka pai lai a a pa zong zingsang tung tho ina a ci bek pen tho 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 ci ina tho saisai ina ko tua dan hi ci ina tua teng tua pen ina ko bel ka neu lai bel thu mang mahmah maw thu mang thei mahmah. Ka pa i banga le banga amah i kipiakkhiatna ci ni maw amah a gah ci ni ai cianga tate bel thu mang mahmah e in nu le pa thu mang ina amah zong Pasian thu lamah uk mah banga pen ka nu zong Pasian mah thu um ina in amah ka pa i upzah level pen kibang lo e. I gol tak ciang kithei e maw ina level sangpi om ina ong pai ci lo om ina ka pa pen amah banga le kha nasem a taitai khin ka nu pen a piangthak ci lai cianga tua pen amau pen ci ki toto ci ni mate ina tua teng tua pen ina i tua teng tawh amau i kitheikhelhna zong tampi tak om mah ding maw. Tua dan hi na pen in Pasian thu lam pen ka pa ina zong ka nu tungah ka nu it mahmah ai cianga pen ka pa i Pasian itna pen aman itpih maw amah zong mi citak khat ahihna tawh ong kalsuanpih ina pen Pasian thu ah pen ong makaih in tua ciang ka pa tawh pen ko ka om khop taktak uh pen USA ka tung uh ciang ka pa tawh pen om khawm pan maw amah pen zin nawn lo ina inn sungah om mai cianga pen tua ka om a kipat pen manga le nitak sim pen innkuan thunget ong neihpih den e Lai Siangtho simpih ko bang USA ka tung tunga Zolai zong a thei lo e maw. In ka nun ba ka neu lai a Zolai sang ka saksak in tua kala ko Zolai sang pai lo ina tai sim pawl zel ina Zolai pen thei vet lo e a hianga Kawllai hi ina Kawllai bek thei in a hianga Lai Siangtho sim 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 kai ciang ua tua taka pen mi khong pai le zong zu banga le mi hawk thei khong om ina tua zu a san ceuceu ci khong e tung thei zel le maw Lai Siangtho ka sim uh ciang tua pen hi ong hawhte khong e banga ong hawhte khong ina pen ong simpih thei zel e. Tua cianga tua khong ciang kei ka maizum lua e maw. Hi dan khong mi ong hawh tak ciang hite khong tua ci zel e a hianga ka pa pen tuni ciang dong mah hi kikhop tuak le zong pai o innkuan thungen ning ci ci e ei bel banga le ki ut nawn lo e kikhawm khin tai ciang bang innkuan thungetna nei leuleu ci e maw. In tua dana pen Pasian ama lungsim ah Pasian bek om e maw. Pawlpi thu gen le Pasian thu mah gen ina dena ka nu ci mah banga pastor lai pen ama lai hi lo evangelist lai ahihna tawh bel banga innkuan omkhop nai le Pasian thu mah. Tua khit tak cianga beh le phung u le nau kikaihkhopna thu gensak le Pasian thu mah gen e maw. Ina mi a hawh khempeuh Pasian thu mah a mote banga le a nu a pa pai le zong Pasian thu mah amah i Zopau khong tua bang tua gen ziahziah e maw. Ciangah amah thu ah pen Pasian thu bek mah om inah tua tawh pen ko bang bel hi leitung ah pen leitung thu lamah bel ka nu zong Pasian thu mah tawh ahi zong ko le ko in nasep tawh buai ka hih ciangah bangmah thei lo maw. Inah ahi zong inah in tua kawmkal ah Pasian in hedang a laptohna maw in, le pawlpi le sia amah i Pasian a piak cini i a tuno a tute inah pen amah seppih ding siate in zong pen hi ciangah nong tonpih na huh na panpih naute pen amah hang hi lo a Pasian hang ahihna maw, Pasian na itna hang ahihnate ka muh tak ciang zong lungdam ing. Inah tun pen amah pension la ding hita i ciangah pen amah za le za a Pasian kiang a pia i ciangah tun pension ngah ta i ciangah ka nu tawh tun itna a lam pan ding. Lam thei ta ding maw. In u tate zong hun pe thei ta ding tun a. In ko bang bel kei a masa pen hi na. Na ko ta ko ka nei hang nau puak khong siam nai lo e. Sia Lim a puak tak ciangah pen a Sia Lim nopnop ding nai ciangah nau puak tun kisin pan maw, a tute nau puak kisin pan inah. Amah in bel Pasian thu mah, Pasian lam mah ah semsem nuam in a hiang kei lungsim ah bel tun bel innkuan hun pe thei ta ding ka nu tawh zong deih khong paipai thei ta ding. Tua dan a ken ngaihsutsak maw. In tua dan mah zong Pasian inah pen a piak tu le tate a dingin thupha hi a maw. Inah hun hong pe thei ta ding cih ciang bel pawlpite in bel sia sum inah ko bel pa ngah kik. Ka pa uh ngah kik uh ngai inah. Ko inah in ko innkuan sungah, ko innkuan sungah hun hong pe ding inah a diakdiak ko zong maw, ko nupa zong nau neih teng tawh kei bang pasal ka neih tak ciangah bang dan hiam maw. Nu le pate Pasian in dan pia hiam maw. Inah hong kemkem ding in Pasian in nu le pa hong pia inah in ka pa mahmah zong maw. In ka nu hi ka pa mahmah zong pen leitung pa ci kei ni, vantungah Pasian Jesu dan a thu ngetngetsak ding pa mate, Jesu dan ka muh theih pa pen pia hihnate hang a maw. Lungdam mahmah ing cih mailam ah zong hih dan a Pasian tung a han mah bang a Pasian inah a tawp dong a thuak zoten thupha ngah ding ci mah bang a pen a teek dong mah Pasian a ding a a kip mate. In thusia le sial tawh bang a om hi lo a, tute tate a kem zo, thu a ngetngetsak zo pa hong hih nading inah Topan thupha hong piaksak lai ta hen cin tua kei tua tan gen ning ei. Halleluiah. Inah tuni hih bang inah hun hoih hun pha hong pia hong vaihawmsak pawlpi mite a kuamah ciat tungah nakpi takin lungdam koh phapha nuam ung. Inah bek tham lo inah Bowling Green pan inah zong mate pawlpi mite hong pai inah nakpi takin lungdam ung cih zong maw, lungdam koh phapha nuam ung ei. Inah tuni ka pa uh pen thupi ka sa mahmah uh a, ka lungsim uh a om dan inah zong pahtawi zong siam kei ung maw taw. Tate dinmun ah ka om uh hang a, pate tungah ama i lungkim zah zong ka bawl siam lo uh hang inah tate hong itkhial ngei lo inah a tawntung a thu hong ngetsak leitung pa bek hi lo inah kha lamah a muanhuai mahmah kha sungah a nungta pa ka neih khak man inah tua Jesu Pasian tung le ka pa tungah nakpi takin lungdam ung. Amen. Inah kha thu ah a nungtak mahmah kei bang ka nungak lai inah thu ka ngen a, hih thukhun upna kong muh cianga pen pasal ding zong pen hih upna tawh na Pasian na a sem ci-in ah thu ngenin Pasian in ka thungetna hong dawngin ka pasal bek hi lo ka teekpa zong pen hih upna tawh mate kha lamah a tai lua kisang ngam sagih bang tawh a nungta pa ka neih khak manin nakpi takin lungdam ing. Inah tua nung ka zuih zawh ding uh bel nakpi takin ah ka hanciam mahmah uh kul in cin. Inah lungsim lam tawh kisai thupi ka sak mahmah pen mi muhdah nei lo kiniamkhiat in ah na khempeuh pen siaklak loh dih, hoih lak dih cih pen ama i bulphuhpi mate. Tua mah bangin ah na khat peuhpeuh ko bang pen tua tawh tha la zel hi ung. Etteh huai ka sa mahmah hi. Tua ciangin ah taksa lamah gen leuleu leng pen khat veivei kong ciah zel uh cianga, in anbuk lamah gamtang zel in tua ciang kei bang zan ka sep ding uh ka man uh cianga bel khawng pen ni khat Bel pen ni zingsang ciang sawm ni ei ci-in ah sel bawl e maw. Ei hang a zan ciang, zingsang ciang na gam lung phangphang in ken le ka pau na na sawp e. Peuhmah ka selna pan na mu hi gige maw. Tua dan khawng hi in ah pasal sep numei sep ci lo in ah kei pa hing ci lo in ah, ko sep ding na leng zong aman hong sepsak hong dawn den, pa thupi khat hi cih mate tuni ama i thupina, etteh huai ka sa tampi takte lak panin ah, tawmno khat hong pulak nuam ing. In ah hih bangin ah leitung lam bek tham lo in ah taksa lungsim pumpi bek tham lo in kha lamah hong makaih theih ding pa hoih pa manpha ka neih uh pen hampha kisa mahmah ung. Tua bek tham lo in ah pawlpite zong hampha hong sa ing. Amen. In ah tuni in ah, tua a kipan in ah, a kipan kik ding hi zaw hi mate. Muvanlai bangin thahatna Pasian hong piaksak nading le tuni ama tung pan hong luangkhia thupha mimal kim tungah a thakin hong tung ngiat ta hen. Ken din ciang zom ning maw. Bang a mate, pa kum 7 ciang hong nungtakpih, gen nuam lua ka sa maw, kum 70 ciang maw. Ka cihna cia. Pil beuh cia cia. Mi pil vive. Ngaihsun ne. Kum 70. Thungai vive hi. Thungai vive hi cia cia ka pa. Kum 70 ciang nungtakpih in ah, amah tua bek tham lo a, Pasian nasem maw ci taktak. Ko bel, dena ko Vung Bawi cih mah banga, hih US kong tung ciang ua, hih banga a om khawm pan e. Kawlgam lam khawng hi leh amah zin pahpah i ciang maw. Khit cianga gospel khawng pai zel cih dan. Kei i phawk hi leh gospel bel a pai lam ka theih hun bel om sam in ah, tuiphum hi leh bang mi khawng tuiphum a ciah kei zong lawp in ah nih vei thum vei bang na kituiphum khin ing ci maw. Tua bel ka neu lai ciah kei zong, amah, i pa in ah, mi tuiphum a ciang a ciah, ka cih ciang a amah pen neu pek pan a Pasian na sem in ah, hih teng tu dong ciang mah hi maw, a nasep pen. Tua i ciang a, ko bang khat vei, hi thei leh mi pate in ah, amau a tate tawh om khawm in ah ei pa ciang a lah, midangte hong tawh buaibuai ci dan ai. Tua bel siate i, tate i, a feeling maw, kuamah hong theihpih lo ci ni. In ah, aman pen, a tate, a zi tate bek hi lo, pawlpi mimal khat khat, a neu a kipat a gol dong maw. Amah i bang a passionate nei in ah, zingsang a thawh hun ahi zong thu ngen sak zel maw. In ah pawlpite a min khawng a lawh zong om in cin. Tua bel amah zingsang tho a ciah ko bel, tho baih ngei khol lo ka ciang a tam za lo maw a thungette. Amah bel zingsang khawng lo, lol in ah thu khawng ngetsak zel hi maw. Pawlpi mite a ding tua khit ciang a, ka gen ding a sau a le zong hong maisak un la, a yang a tom thei pen in ah hong gen ding in ah, hih US kong tung ciang maw pen, ka nu pen amah, kha thanem, kha thanem maw? Kha thanem, kha lungzuang ci ding hiam? Amah pen ko mel in ah om in ah, tua pen mi pawl ah ko kikhawm khawm ka ciang ua, amah a lungleng e maw? Ei i upna kibang mite tawh, bang a, na khat kikhawm nuam. Tua dan a amah lunggulhna nei e. Tua i ciang a, Tennessee ah pen, upna kibang, nih le thum om a, ai ciang a ci ko zong va hawh in ah, tua tak ah pen Sia Do Khamte zong om in, om thei tam maw tang a. Sia Do Khamte, Sia Awn Siante, tua khit ciang Sia Suante tawh, tua khit ciang, Pa Kap No, Pa Kap Note. Tua teng thum maw, hi phot e. Tua ciang ko innkuan tawh maw, tua laitak a Sia Do Kham i a zi tate zong amau tung nai lo maw. In ah ko pen, tua teng pan amau hong khokho in ah bangmah, plan nei lo la maw. Hih teng ah, kituah phei ci bang ni, kituah phei in ah, khit ciang a ko inn khat le inn khat, hi na home cell dan a na kipan in ah, tua teng pan a kipat a, ka pa pen amah sia deuh ai cianga mah sia za a kikhan ci bang ni maw. Ina ong gen samsam ning inla, tua khit cianga khasum zong amah kipia lo maw, kei i theihtheihna ciang hileh tua dana amah passionate taka pen Pasian a ding nasem khat ci kei i ka theihna maw. Ina Pasian i thupha hang tawh hi cianga kum tampi maw, ko tung lai pen ko meltheih om man cih dana tua dan hi vet lo e. Ko i meltheihte tawh om khawm nuam hi le ung pen Tulsa ah tam peuhmah e. Ina hih tengah meltheih zong u le nau om cih zong hi lo ina mi pen hih tengah tamzaw ei gen lo a zong i thei Tuimangte tam peuhmah maw. Ina i no pen na khua le khua khong uh, like na kihaw uh cianga i lungkhat leng e. Ina banga a hianga Pasian ina hih tengah tua dana ko zong innkuan sanggam u le naute i omna ko i nopsakna om nuam hi mah ta leng una nu le pa i sapna, Pasian sapna, amau Pasian a zahtaknate hanga maw, ko i nopsakna ding mun pan hong kaikhia ci ni. Kaikhia na hih teng pen ko tu Tennessee tung ci la hi leh khamtung mah bang e. Ina Malaysia, Maryland ah tua Zomite pawlkhat no khamtung na ciah kik ding maw le ci hong ci e. Ina ka cihnopna tua dana dinmun pana ko hih teng hih ciang dong maw Pasian ina ong panpih, ong ompih tohpih ina. Tua khit ciang kei i nu le pa tunga lungdam mahmah khat pen ko i nopsakna muna om kha hi leng maw. Ko zong khangto mah ding, pilna siamna zong sang mah ding ahi hanga tua la khat ka lungsimah ngawm mahmah na. Zu le za gam bang mualah vakvai-a ka om lai maw. Itna in hong zong khia ta cih pen ka lungsimah om mahmah e. Tuate, tua ka ngaihsut ciangah ka khitui luang na. Aw Topa, nangman ko hong it hong ngai a maw. Ko i hoihna, ko i ngaihsutna sanga hoih zaw munah nangmah nong puak hi ve maw, ci-in ah Pasian tungah lungdam kik in ah ka nu le pate tungah zong lungdam zo ing. Tua mah bel kei lungdam cih khong sanga phunphun cih khong tamzaw e maw, ei lungsimah ei khansa chat tawh ki-om in ah, in ah nu le pa pen amau ko i khangualte ci ni a tamzaw Pasian lamah a bual lote en leng pen amau zu le za khawng ahi zong a nuntaknate uh bang a le a sia tam peuhmah e. In ah ko bang a diakdiak a tung masa cil maw, US ah tung masa cil hi in ah ko lai-a hih dan a beh le phung cih dan meltheih u le nau cih zong kuamah tam khol lo. No hong tung baihte pen no hampha ken hong sa mahmah maw. In ah hong tung hakte ci ni, hong tung hakte, ko a tung baihte sang maw. Tua khit ciangin ka pa i theih ding khat, kei ka lunggulh mahmah khat gen ding bel tam tam in ah, a yang amah Zomite pen i ngeina bang a hi leh, aw lungdam ei pa, ahi zong i pate i appreciate na maw. Hih dan a kam khong kisiam lo zong ci kei ni, kizang mel lo e. Kisek zong kisek mel lo na a hiang a, amah tungah pen amah nisim a na themno maw, hong hihsaknate teng khempeuh maw, ko in ah bang a, it doesn't go unnoticed ci maw, ei pau a pen kitheihmawh bawl a om lo hi maw. Na vekpi a no hih ciang nong tunpihnate uh lungdam mahmah hi pa aw cih pen amah zong ka kam tung pan hong za in um nai keng in ah. Ka nu cih mah banga i khankhiat ta pen amah innkuan cih cianga pen a nop hun om, a dah hun om maw, tua cianga a nop hun lo khong hun om cianga a diakdiaka i pa pen amah mite na innkuan nasem bek hi lo mite nasem ahih cianga, innkuan sunga sanga pawlpi sunga a kitangsapnate a en zawk ni zong hun om. Tua khit cianga a zi taten zong amah a lunggulh hun maw, hun zong om. Tuate hun khempeuh ah khat veivei cianga amah i thupina pen kithei ci ciang kiphawk, hi na kingaihsun zo lo e. Ina, a hianga pen tun kei bang tua dana a khang hih Tennessee kong kipiak ma kong peka bang kei bang, bang hang ka nuten hih tanga kituahpihpih a le kei bang kituahtuah khong ning peuhmah e. Ina, a hianga pen Pasian deihna na khempeuh amau nu le pa, nu le pate na tate ong khualna hi zongin maw, na khempeuh pen nu le pa, pa bek hi lo, tuni ka pa i banga retirement dan maw, ahi hanga pen ka nu pa lo a pen ka pa pen amah hi thei lo e. Ina pawlpite na call retirement ding mah, right? Retirement ding a piak mah pen kumpi lam pan pen amah license, motor hawlna license tawh retirement na ngah khin e maw. Na ngah khin masa i cianga ka nu lo a ka pa pen koima pai thei lo. Ina ko la nasep teng tawh buai, ko i hih thei, ko i hih teng tawh ko buai ka hi tak ciang ua ka nu mah tawh amau hoih takin kithuahna Pasian deihna zong hi in ci um ing. Ina amau pen nina ka nu gen mah banga bangzah takin a lungsim ua kikhen ding khong om zong maw, Pasian i khen, gawmsate kuamah khen kei hen cih bah banga amau pen kikhen dinga pen Pasian in na siam lo e cianga, bangbang ahi zong pen a kim le pam pana Pasian in amau tegel na khui tuah zel maw. Ina amau tunga lungdam mahmah ing, a tawpna pawlpi khempeuh maw tunga lungdam mahmah ing. Bang cih leh kote i pilna siamna zong hi lo, hoihna zong hi lo, note ina nong it nong ngaih Jesu sunga maw, nong sanggam banga nong it nong ngaihnate uh, note vang mah tawh hih banga hunte kibawl thei bek tham lo ina, an dena an wante khong ka et cianga amau gim tuak mahmah ei bel om phiuphiau ina tua pa hih bang khong an ka ciang ka lungdamna kong gen a maw. Ina hih banga na khat a piak nading pen mi khat bek tawh man lo ina note mahmah i nong panpihnate khempeuh maw, kum tampi ahi zong, siate ka pa i naseppihte amau ka et cianga bang ka pa bel vang piasa mahmah ing. Ina Sia Suan Khup bang mate ama a kisaptak sapna banga huh thei ina laigelhna pan ahi zong ina, amau bang hileh ken lung kituaksa mahmah e. Siate hih banga pawlpi khata lung kituak a om tam maw ci a ngaihsun e maw ken. Ina pawl hih banga pawlpi sunga ka om khak zong lungdam mahmah ing ci. Tua teng hi hin cei lungdam. Halleluiah. Hih bangin hun hoih hong pia biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Kei zong ka pa tawh ka kithuah kum 1994 ka suah kum hi na maw. Tua peka zong tam sawt mahmah ta hi na maw, kei zong kha lamah na kidim mahmah hi na. Ahi zongin tuni pen ka pa ni hi na, kei zong ama tungah ka lungdam napi le ama i hoihna penpi bel ama bel lungsim siangtho ngiat ina sepna mun le za ci ngiam, mun le za ci ngiam, tuate en lo a Pasian maipha en ngiat hi na, kicianga na khempeuh a gelhna zong hi le pen Pasian kiangah ap ngiat. Hata dan pian hi le bang, a bang puan a silh ding zong Pasian kiangah ap ngiat nam ding hi na maw ka pa pen. Tua zah taka Pasian a muang le Pasian a sem khat hi na. Tua zah kha lamah hong panpih mahmah maw. Ama dan pa hoih ka neih manin ama tungah ka lungdam. Kicianga tu ciangciang ka ciang. Tu ciangciang kei gualzawhna ka hihna khempeuh pen kei a khat zong om lo maw. Ka nu le ka pa le ka pa vive maw. Tua hihna ama tungah tua nu le pa hoih mahmah ka nei a. Tua zong amah tungah lungdam ka ko hi. Kei i hih theihna le kei kalsuanna bek tawh kalsuan hi leng pen pawlkhat zong ka nuntak ziau thei khin inteh, amah bel kum 21 a Pasian nasem a kipan khin suak in ah, kei bang tua hun lua khawngah a mang mahmah maw. Tua ciangah kei i kalsuanna, kei i hih theihna a muang hi leng pen koimah tung kei ning maw, ahi zongin nu le pa i thupha hanga le ka pa i thupha hanga hi ciangah tung in ah, tua hi in ah a tom mahmah in ka pa tungah amah i citak ngiatna le amah i lungsim siangthona ngiat pen kei ketteh mahmah khat hi in ah, tua pen neu pan a kipat tu ciang dong mah ken zong ka puak zawh den dingah zong ka hanciam khat hi in ah maw. Tua zong lungdam ci-in tua teng gen ziau ning ei. Ken zong tawm gen nuam ing. A masa penin, ya, ka gen ding pen a sia lamin hong laksak kei unla. Pa pen zum thei lo a maw, Pasian nasem le Pasian thumang khat ahi hi. In tua pen hih ciang dong ZPC ci ni le tun Apostolic ah pawlpi mite in hih dan a senior pastor na neih khak uh, na kithuahpih khak uh pen ken hampha hong sa mahmah ing. Hih dan a Pasian zahtak le Pasian thumang ngiat a a om sia khat na neih khat uh pen hong khial paipih ngei lo ding cih pen tun zong tu ciang dong pawlpi paizia i et ciang pen Pasian in thupha hong pia toto in, tuni ciang dong no pen hih dan a siapa tawh na kithuah thei uh pen ken hampha hong sa mahmah ing. A nihna pen dena zong kigen khin mah le ken pa pen thupi ka sak mahmah pen thunget pen hat ngiat in, kei pen a tho baih lam pawl a pai in maw. In amah pen zingsang tun U Vung Bawi nidang a nai 4 cin ven, kei tun a kum zong tam pian ta i ciang a kei zakna pen nai 6 ciang a pen bel thungetna inn sungah a awng ziahziah hi khin ta i, Halleluiah ci ziahziah in, a innkuanpihte a ding, min lo ngiat a a tate a ding a thu a ngetsak Anis Dim Lun Vung, Joseph Dal Suan Thang ci dan a gensuk gensuk, Janet Thang Sian Nem a tute a ding dong a thu a ngetsak in, tua bek hi lo in stage tungah a gengen dan mah bang a leitung ka kimvel zo hi a, thu ka ngetsak zo hi ci a cih zong, ko zong tho baih pawl kai ciah kei zong lamsiau thei pawl in amah lamsiau kawm a thu ngen in, tua dan a ken pen mu thei zel in, ko zong ka lam ka kiseu ciang a lah siau khawm lo in, a hangin amah thu ngen ei ciang a, ei zong tua dan a a om khat hi in, hih dan a thunget a hatna mah tawh a tate in zong gualzawhna ci ni maw, sang thupha tampi khat a ngah theihna zong pa tung pan a thunget a hatna mah le Pasian a zahtak a Pasian tung mah ah a tate a ap ngiatna mah panin thupha hih ciang dong a kingah thei hi cih kei i muhna hi in maw. In tuni ciang dong nong dampih a, tuni ciang dong sia nong sem a, pa nong sem a, sawtpi tu le tate tawh hong hinpih lai ding a dam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ko a tawpna tegel hong ding khawm nung ei. Tuni tawmkhat ken ka pa i thupitna ahi zongin ka pa tung ka respect maw, ka thupisak le ka etteh mahmah tampi om a, tua teng lakah ka ngaihsutsut cianga kong share nop pen tawmkhat om in ah pen, ka pa pen ka thupisak mahmah khat pen amah ka zak a kipat e ka lungsim ah a mang ngei lo maw. Guam a tunga kipat a pen Kawlgam pen i omna gam pen hamsa lua i cianga US kitung in ah, tua tengah US ken ka ngaihsut cianga US ei bang ngaihsun leng maw, amah kum bangza le pa nang kum bangza na le US na tunga? 20 khong hi pan e maw, like 20 kim e. Ina, ei le ei kingaihsun leng tua dana tung ding na pen a pau la thei lo, a mi la kuamah thei lo, tua dang kingaihsun leng pen bangza takin hamsa tam maw, bangza takin lonely tam ci dan. Ken ka ngaihsut cianga het huai sa mahmah in ah, aman pen Guam ah nasem nei in ah, nasem pen, a nasep pen zingsang pek a nitak dong sem in ah pen tua a sep ni, nisa lakah na sem in ah, tua nasep pen ni khat khong pek 10 khong bek bawl e maw. Like $10. In ah, khit ciang tua le khong ka ngaihsut ciang a, amah innkuante, innkuan a dingin pen tua dan sem in ah, amah khit ciang overtime khong a sep theih ding a zak ciang a, he was so happy 'cause amah, oh, tua le ken sum tam ngah zaw ding, ka innkuan a ding, sum ka khak ding tam zaw ding ci in ah khat a aman tua dan a, ka ngaihsut ciang a tua bel, tua thu ka zak ciang ka lungsim khoih kha mahmah in ah, ko zong ka tate, tua dan a hanciamna, maw, a hanciamna i zong a itnate pen, ko zong ka gol uh ciang hoihtakin, I wanna repay him, ci in ah ka lungsim kha tua teng pan a nei in ah. Tua bek tham lo a, ka neu a pek hi lo in maw, tu ciang dongin pen, khua hun, khua vot ciang hi zongin, khua bit ciang khong hi zongin pen, ka mawtawte khong hong start sak den in ah pen, hong lumsak den e maw, ka nasep pai ma in. Tua dan khong hihsak den in ah, amah pen kei a dingin thupi mahmah hi. Khit ciang a, i cih ka innkuanpihte cih mah bang a, zingsang sim amah bel, i discipline mahmah khat in ah, thu zong ngen zo in ah, nisimin pen nai 5 sim maw. Nai 4 zong za, nai 5 zong za zel, nai 6 zong za zel maw. I zak, ka zak hun uh kibang kei in ah, a mu taktak ua hi ta maw, thei lo maw. A hoih bek, a laisat. So, thu ngetsak den in ah, tuate mahmah zong, i minte mah lo khia, i pawlpi minte mah lo khia in ah, tuate mahmah zong ken thupi sa ing. In ah a tawpna pen, hih ciang dong ka unau uh pen, ka tun theih nading pen, na khempeuh pen, i sepkhiat om kei le maw, pen a gah om ngei lo e. So, hih pen ko unau bang ko i ka gualzawhnate uh ko et uh ciang a pen, ko hihna, ko i thupha, ko i ka lawhkhak hi mahmah lo in ah, ka nu le ka pa maw, amau i Pasian lam a a kipiakkhiatna a gahte ko kiangah a tu hi pan e maw. Tua ahih manin ka ngaihsut ciang a tua pen nak thupi luate maw. Bang ci le pen tun ei mahmah hi zong kei ka thupha pen ka taten lawh thei pan ding e. In ah tun zong i lawh zong pawlkhat om ve, ahi hangin pen ei i patkhiat kul maw. Tun pen na tampi amau bang Pasian a ding kipiakhia, so many obstacles, so many mountains that they have to cross. Tua teng pen phulto in ah tua pen Pasian a ding in pen, a sepkhiat a it hang a pen hih ciang dong pen ko i a gah mu thei maw, a tate tung zong mu thei in ah, khit ciang a, a tate bek hi lo, a suan le khak ah zong kimu thei ding hi. In ah tua pen ken ka ngaihsut ciang a pen, ka nu le pate tungah lungdam ko ing, hih ciang ka tung theihna uh. Tua teng tu laitak i kei kong gen ding tua teng hi phot in ah, tu ciang dong Pasian in ka pa hong kepsak, ka kithuah theih pen Topa tung lungdam ko ing ci tua hi, lungdam. Kei ka pa tungah ka lungdamna pen, kei ka pa tungah ka lungdamna pen aman, Ngei lo maw, sen tu. Ka pa ka lungdamna pen maw, aman. Aman Pasian tawh a kinai theih nading hong lamet mahmah e. Ka ihmut ma-in Lai Siangtho khong simsak in ah, hong thungensak in ah, thu khong ngensak in ah, tua ka lungdam mahmah e. Ka pa ciang a khi sang mahmah e, tua a tawpna pen bel hong base ko mai maw. Lungdam ung ei, tua teng den ciangin ah, ka gen nop teng ka gen ciang ka pa in ah hong zun hen la, tuni in ah nakpi takin ah Pasian tungah ka lungdam uh hi, ci-in ah pulak nuam masa ing. Bang hang hiam cih leh, ka pa i kum taktak bel, a UN kum hi kei in ah kum tak bel kum 72 khawng pha kha in cin. Ahi hangin ah amah bel kum 50 tawh kibang lai maw. In ah Pasian in cidamna hong piaksak manin Topa tungah lungdam ing. Tua bek tham lo in ah cidam takin ah, Pasian nasepna pan, Pasian nasepna ci kei ni in ah panmun a lakna panin zong, bangci dia, tawlngakna hong neih theih manin ah Topa tungah lungdam lai ing ci pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah pawlpi mi, a naseppih siate, ahi zongin ah boardpihte, pawlpi mite, a it a ngai khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdamna hong ko ung. It tak lo hi mah leng, Pasian na itna na zahtakna tawh nong itna teng in nakpi takin ah lungdam ung. Tua bek tham lo in ah, Tulsa pan, ya, ka pa neute hi ta leh, khuasung pan ahi zongin ah Bowling Green pan, hih teng pen, no teng pen, thungetna sungah a kihel lo om kei inteh, zingsang a thunget simin ah, Australia te zong kavai, Malaysia te zong kavai maw, a thungetna pen, zingsang a tunga kei i theih zak ciang ahi leh bel, amah Murfreesboro, ya, Gangthangte inn pan pan e. Hong pan in ah, tua tawh kinai teng, Smyrna teng, Lavan teng, Antioch teng in, Wakhak teng in, Bowling Green teng cia hong kava suak lai in mate. In ah, a thungetna pen, tua tengah hong kava teng hi tengah kikaikhawm ahih manin Topa min i phat hi, Topa min thanna hi ta hen. I man nakpi takin ah ka lung uh dam hi, tuni pen gen zawh, gen ding hi leng zong gen ding tam peuhmah ding. In ah, ka pa laibu, hong kikhawmte a ngah nai lo peuhmah na om ua leh, a mai-ah na laksak un la, ko kiangah zong theisak le uh cin. Hih sungah bangci ding hia, a kammal hoih, ama i paunakte khawng zong, dong le uh cin. Cik peuhmah lai, kei bang dong thei zel in ah, aman tua sungah khangnote a dingin ah bang hoih, bang hiam cih leh, koppih ding hoih penpen pen lamtual a koppih ding a cih pen ka nu a ngahna pen lamtual pan et hi ei. Nungak khat a lamtak cianga mi khat Pasian min phat takpi pen a patna pan a tawpna dong a citak mah hiam cih a hi nei ve. Tua hi cianga tua hanga a at hi in ah Pasian min phat khawng a hat laitak a hat gawp in ah a gim tak cianga a kiang khawngah lamlam cih bak hi lo ama deihdan. Pongman a ci taktak a a lam cih khawng hi in mate. Tuate khawng a hang khawng na dong lai le uh cin, zaknop theih tam peuhmah lai ding hi cih maw. Tua hi ciangin ah ka nu le ka, tua pen ka nu le ka pate kimuhna hi in ah Pasian in ah a gawm ahih manin ah Pasian in ah nupa i hih khit nak leh Pasian i gawm hi ziau. Tua ahih manin ah Pasian in ah no tungtawn ah na lam na lianpi tampi tak sem nuam. Dawimangpa in ah nupa hong susia nuam. Tuate lakah zong a ko zaw kihel ka hih manun ah, tuate kawmkal ah kheng in ah gualzawhna hong pia Topa min i phat hi. Ka pa pen, tuni pen aman bel, negative gen vel lo ding a ci mah bangin ah a nuntakna sung tawntung a Pasian thu a dongdong, kei muhna Pasian thu a dongdong pa ahi hi. Pasian nasepna, kha nasepna, a puantual silhte khawng ciangin ah kha nasepna hong neih le maw, aman Pasian kha bangzah, ni bangzah thu ngen a a dot khit tak ciang hong sem pan hi. Tua suak a hong sem pah cih bang om lo ding. Nget thu dong, Pasian dong, Topa in a lem kei a leh sem lo. A lem a leh Pasian in thu a dong den. USA pai ding na leng Pasian a dong. Ciangin ah, hena cih takah puansilh nik ten nading zong Pasian in a dot. Na khempeuh Pasian dong lo in ah hong seppih ngei lo. Tua manin ah, Nashville ka kituah ding zong Pasian mah hong dotpih a man. Tua manin ah, na khempeuh, ka sepna khempeuh ah Pasian lo tawh, Pasian thudot lo a bangmah na sem ngei lo. Kei a ding a kette mahmah na khat hi. Tua khit tak ciangin ah thunget hat, thunget a hat mahmah, thunget a hat dan pen bel, amah zah in ah thunget a hat mi ka muh om nai kei inteh. Tua manin ah amah pen thunget a hat mahmah, Pasian a ding bek tham lo in thu ngenngen, thu ngenngen in, thu ngenngen mite i a kilamdanna bang hiam cih leh kiniamkhiat hi. Tua ciang thu ngenngen mi khat i nuntakna pen kihihsakna om lo in kiniamkhiat in, ka pa pen kiniamkhiat ci ding hiam, amah pen a lungsim nem mahmah. Kiniamkhiat ahih ciangin ah mi natna ding zong hih ngei lo. Tua ciangah thu ngenngen ahih ciangah a lungsim siang ahih ciangah kiniamkhiat. A lungsim siang lua ahih ciangin ah a hoih lo kuppih le cin zong maw, na lungnop loh nading lau lo ding ahih ciangah a hoih lo mang kuppih lel ding. A hiangah a hoih na kuppih le zong maw, a hoih mang kuppih lel ding. Ko bang ka nu nong tot tak ciang ka pa nong tawng thei zel e. Amah tawh kisai bel lo amah nong tawng ziau e. Ka nu nong phat tak ciang zong ka pa na den ciang hong phat suk ziau e. A lungsim siang lua ka genna maw. Tua ahih manin ah a lungsim pen thu ngen ngen e cia lungsim siang mahmah. Ka innkuan sung bang innkuan thunget ka nei ding uh tak ciang, innkuan check kibawl zel in ah, nang tua ci deuh, tua ci deuh cia kigen ngeingai leu pen ka vek vua ka pa bangin zong a hoih lohna pen hong gen gai ziau. Hi in ah ka gen nopna bang hiam cih leh, a lungsim pen siangtho lua ahih manin ah a sia ahi zongin a hoih ahi zongin ah, aman mi a bangci dia koppih thei ziauziau maw, a lungsim siang mahmah. A hiang hong hehsak pian le zong amah hehna bei pahpah, a gen khit ciang amah bei ziau. En bel, na ciap tehteh vua le ka pa i hong ci khat na ciap tehteh vua le maw, amah mangngilh ta, a gen di, a gen hun zong aman thei nawn lo. Tua ahih ciangin ah, tuate pawl lungsim ah kep kei loh ding. Tua khit tak ciangin ah, a bang pen bang hi lai hiam cih leh, amah i lungsim, amah i lungsim pen bang hiam cih leh innkuan pen na khempeuh thu hong tai ding tak ciang aman Lai Siangtho nei khin ta. Hong tai ding tak ciang a sanggamte bang kihopih khat le nih nei le a kihopihte deih kei le pen Lai Siangtho Paikhiatna Lai Siangtho ah na zi, na tanu na tapate uh minam nangte a ding mo na khak kei ding uh hi ci khawng pen simsim lel e. Tua ciang a aman Pasian thu khawng hong tai ma aman Lai Siangtho tawh a gen ding teng, hong tai ding teng aman nei khin ta. Tua ciang amah a hun a ngak in a hun tun ciang a Lai Siangtho tawh kituak a thu hong hilh zel in ka pa in ah thu hong hilh tam kei in ah a hiang thungetsakna tam. Sia peuhmah leng bel amah bel a sun a zan a thu hong ngen hi ziau. In ah, hoih kei leng lungsim hoih lo khawng pua leng bel amah a sun a zan a pau vet lo, thu nget citak a ngen. Tua ahih manin ah kote a ding ka makaipa uh pen thunget hat mahmah, i siapa pen thunget a hat mahmah sia nei ahih manin ah i makaite kote a dingin ah etteh tak cing mahmah pa nei ka hih manin ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. In ah tua bek tham lo in ah ka nu tawh amau ki-it mahmah un maw, kitawngtawng in ah a hiang amau kitot zah lakah a ki-it pen amau mah hi inteh. In ka nu le ka pa i hong thuhilh lakah, tate lakah thuhilh a tam hilh a zong amau tegel pa inteh. A thuhilh cih ciangah a hoih dingah hong gengen maw. A hiang in ah, Pasian in ah amaute cidam nang pian na dena cih takin ah tun amau tegel pen a kino suahsak kik hun hong tung ta ding hi ta, innkuan tawh hun tam la semsem ding. Ka pa bang pawlpi vai ai le pen innkuan vai a khensel ngam hi. Innkuan in ah kha khat bang en cu ti in ah i hih pen tuni tak kikhop ding om hi ci amah pai lo zia. Ci ngaihna om nawn lo. I ka pa om lo le ciang vekin a khawl ngeingai lel. Ci dan ah Pasian pen a masak den, Pasian thu dong khial ngei lo. Nisimin ah thu a ngen denden. Innkuan, ka innkuan lutang uh, ka hero pi uh ci ni, ka tuye kaung pi uh pen nasia mahmah ahih manin ah kote pen siatna ka tong hiang Pasian in ah hong satkhia denden. Ka nu le ka pa i thungetna hangin ko hi tengah hi a ding temtam teng a gah ka hih manin ah, tua bek tham lo in ah note zong a gah tampi tak tua i makaihna nuai-ah singkung bang hi leh a hiang na hih manin ah hampha mahmah lai uh teh ci zong hi teh ban kong pulak lai hi. Tua ciangin ah a man hih banga tua thusate khawng koih ding a cih tak ciang a man tua na leng Pasian a dong hi. Topa bangci ding ka dena hong gen mah bangin ah lungdampihna cih bang a man deih lo. Thupha dawhna, Pasian in ah ama i cihna bek a amah ta. Tua hi leh amah ut tuan lo. Tua manin ah Pasian dong masa lo a na ahi ngei vet lo. Tua ahih manin ah no tungah hong gen khat zong ahih leh zong aw, Pasian a dot khit tak ciang hong gen hi pan ding hi. Tua ahih manin ah, amah pen, ka pa pen kum 70 ahi hangin ah, khangmoi mahmah lai. Tua ahih manin ah, Pasian na a sep cil in ah ka khasum uh pen Kawlgam sum 3000 hi in ah, 3000 tawh antang khat, ip khat kilei zo mialmial. Tua panin ah hih ciang hong tunpih ka cih ka ngaihsut uh tak ciangin ah, ka pa pen lungsim siang lua in ah, panmun za, mi khawng tawh zong kibuai cih bang man un lo. Tua hi ciang panmun limlim khawng deih lo. Tua hi ciangin ah Pasian na a sep theihna suaktasak a a sep theihna ahih leh, Pasian tawh a suaktatak a kizop theihna a neihna ahih leh, amah pen a tawntungin ah tua tengah om den hi cih pen hih teng panin pulak nuam ing. In ah tua khit banah tuni hong pai mimal kim, khuasung pan, khuapua pan, a gamla pan, a nai pan, hong pai nuam tampi tak zong om ding, khua un hoih lo hanga zong pai nuam lo tampi tak om ding. Tuate mahmah ahi zongin ah nakpi takin lungdamna hong ko ung cih hih teng panin ah, ciangin ah, Bowling Green pan zong biakinn kikhak liangin a hong pai upate makaite tungah zong nakpi takin ah lungdam ung cih mate. Hih teng panin ah hong gen lai ung. Ciangin a dangte zong a khakkhak a om le zong tuate tungah lungdam cih hih teng pan pulak lai ung. Nakpi takin ah lungdam ei leh. Nu a tute hampha uh cia ko gim peuhmah ung ei. Hong le en gawp liang ang ei. A hiang na tuni pen lak kik theih le lo, dawh kik theih lo ci khawm te ciang na lungdam huai bangbang ta. Mai bang nih khawng a tawi gawp kik ina. Kicin a thum bangin zang liang bang aw. Duak duak kisa. Tu pen note kong it kong ngaih mahmah man hi ei. Ina lungdam huai. Ya, innkuanpihte lo, i na tu le le ta. Amau tawlvak in maw. In Pasian hong hehpihna tawh a thugen uh a man, a man lo zong om zong thei. Ken zong a mangngilh ta e. Lawmnu bang long taisan in. Tua bang a ciang ken mangngilh in maw. A hiang ka pauna khat a gen mah bangin ah. Zi a zong kik leng in, a zong kik dih hi leng amah mah zong vang e. No pate kua. Tun na zite a zong kik leng amah mah zong dih ua. Ken zi a zong kik leng amah bek mah zong dih ziau lo. Tute ta amah i haksatna ta buaina teng tiu sak ziau lo ni. Halleluiah. Ka thugen pen a hoih tawh hoih lo tawh na zakzak om vakin thugen duakduak nawn khol dah ni na. Ka thugen teng pen pawlpi ten hoih taka a ciamteh hi leu cin maw. Lei zong sik nawn kei nu cei, pai cheucheu nu cei. Ciamteh ni a zui hi leu cin maw. A sia peuhmah kigen ngei lo hi a pulpit ah. A hoih vive a kigen toto in a tunin lungdam ei hong pai mual khempeuhte Jesu min tawh lo set kik ing ei. Tun zu start a gen leuleu diang ei. Zu a se tung leuleu ang ei. Tun nong paite nong nipi a hong pai khat om in a. Cute na hong pai pen ka tupa pa zong ci di keu ka sanggampa tul ci hong pai in a. Nang hong kikhawm dih maw cih leh tuni Sia Michael a pawi ni lo maw cih leh hi kei mai ciang cin ciah kik. Amah double blessing ngah dih tun hong pai kik a maw Pasian hehpihna. Double blessing cihte tute kong hi ei. Nang mi khat deihtak na thupisak Pasian na up mana na hih kik kik khong pen a double ahi ve aw. Tuni lungdam huai sa mahmah tuni a hong paite Lai Siangtho bel tuni a i sim dih bel mun nih khawng ken hong teel ziau in ah tu ciangah kizuisak le hoih ka sa a. Bangbang ai ta zong i lungdamna ni hi. Pasian kiangah kum 70. Den bel Joseph in kum 2 khan ziau se ven maw. A yang a khang thei leng bel kum 80 khawng pha ngap hi. Tua sang a khang thei zo lo kum 80 khawng pha khin dih kai ve. A khang thei tuan lo ka ciang a. Ai bangbang ci leng in tute kong suai nuai na di mun nawn kei ei. Tuni Lai Siangtho pen Late nambat 118 tang 24 pen. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdam hi kipak hi. Hi ziau lel. Tuni hong piak ni lungdam a kipak dia note hong pai. Ka lungdam mahmah ei. Tua ciangin ah, Nehemiah lian 8 a neu 10-na ah. Nehemiah a lian 8 a neu 10-na ah. Tua ciangin amah in amaute kiangah, tuni-in ciah un. A lim, an lim, tui lim ne-in tha dim unla, a nei zo lote zong va khol un. Bang hang hiam cih leh Topa adingin tuni-in biakna siangtho ni ahi hi. Dah kei un ci. Dah vet kei maw kuamah. Dah lo ding. Eite dia biakna siangtho ni taktak hi. Sia Pau bel aman pension na la khin in. Keima na la hi. Ya, Sia Kam Tun Lian Kham hi in. Laitakah pension la ci, pension la ci ning in ei pension, kei bel pension la ci bel a khiatna ken mang lai-a na kan nawn lo ve. Pension la ci pen kikhawlsak ci maw le, ai kei le khawlsak lua semsemsak lai maw ci khawng hi vakin Sia Paute khawng Pasian hi ciang dong kalsuanpih pen lungdam huai ka sa mahmah a. Dah kei un, bang hang hiam cih leh Topa sungah lungdamna in thahatna hi ci. Pasian kiang lungdamna, Pasian tungah a lungdam mite pen mi hampha, mi thahatte, mi hamphate ahi hi. Nang pen Pasian tungah a lungdam thei lo mi khat na hi ding. Ka dah mahmah a. Kei pen dahna haksatna ka tuak takte Pasian tungah lutin kihehnem, amah tawh kilawmtak bawl, ka lung a kim dong thu ngen, ka khitui luan nading haksatna om le dong thu ngen ngen inah, a tawpna tak ciang Topan kei hong hehnem inah suahtakna hong pia zel ahi. Tuni ni Pasian pen leitung vantungah thunei Pasian ahih manin eite kipak inah tuni lungdamna ni ahihnate theih den ding. Tua ciang Nehemiah lian 12, a neu 23 ah hong sim lai ning inah, 12, Nehemiah 12:43 ah Pasian nakpi takin amaute lungdamsak ahih manin, Pasian amaute nakpi taka lungdamsak ahih manin, amaute in tua ni-in biakpiakna lianpi pia-in lungdamna a lungdam uh hi. Tuni-a kei tawh kisai-a pawlpi tenah biakpiakna lianpi tak mai, ko zong kihel zo mel lo, tuni bang Daniel te, Joseph te pai in ciat, Joseph bel va kilak te hi vakin Daniel lah hia a ulian va huh ziau mah zong tuni ni thupi ni-a hong kihel dih deih inah tuang dan ka om bua. Pasian in lungdam kohna biakpiakna lianpi tak mai pawlpi ten hong hihsak pen hih kan zong om thei nawn lo ding e. Bawng hong gawh in nek theih nek mawh ci ning e, papi tak pau le hong bawl in, dentak cia nek zihziah dia tu hong koihsak. Hih kana a lungdam theih nading, a lungdam biakpiakna hong bawlsak nading a dang kan om thei nawn lo ve. Tuni inah Topan biakpiakna dia lungdam koh biakpiakna lianpi tak mai pawlpi teng bawlsak in, lungdam inah biakpiakna lianpi hak lungdam in tu lungdamna a ci. Halleluiah. Halleluiah. Numei naupangte zong a lungdam mahmah hi ci sen kin tha mah e. A kei lungdam, pawlpite lungdam koh biakpiakna hong piak nin a dah a kapkap khawng zong kiomsap lo dih a, lungdam koh biakpiakna nasataka nong bawlsak uh hang lungdam ne, manun lungdam ne, Pasian hehpihna i phat hi. Tuni in Jerusalem khuasung a lungdam kohna pen mun khempeuh a kiza hi ci ve aw. Kinakzak dih ve, lawmten hong khah dih ai cia maw, kizap mahmah dih maw kai ve. Tanglai-a hun sang ahi pen khin mi zaw ci ding ei. In nasataka lungdamna lianpi tak hong tung dih hi. Ei pen i Pasian pen a nungta Pasian a neite hi a. Sanggamte aw, zan nung nipi-a ka gen ka lungsim suahna a kom mahmah hi. Adam hun in Pasian in a it mahmah in Pasian in Adam le Eva na bawl ci ning e, piangsak hi. A piansak tak tu hun in ah amau zong a Pasian pana titsahna phauhkha in singgah nek hon ci a nek tak ciangin Pasian tawh na kikhen in. Adam na buai ciang Adam aw, Adam aw, koi om niam cin Pasian na zong kik hi. Pasian leitung mite teng zong kik zel hi. Ciangin ah tu pana mi hong khang toto vun hong sia mahmah no, no i khang tak ciangin ah a mi hoih dia a teel dih pen Noah te innkuan bek na om liang zen hi ve aw. Leitung mi dim khin hi. Sanggamte. A Pasian uh taisan zel, Pasian dang na zong zel hi. Ciangin ah Abraham hun tak ciang zong mi sia semsem ahih manin, Abiang ci ve ang ei pau in, Kawlpan Abiang ten kuan bek mah na sam kha mai. Abiang ten kuan sam khak tak ciang mau Egypt gam dong a na tun tak ciang Pasian tampi na nei toto, a tunga Pasian khat bek a nei hi. Noah hun lai ciang zong leitung i sem mahmah Pasian a tuamtuam na nei in, to thum gawm Pasian lian tua ta hong piang hi na. Nimrod pana to thum gawm Pasian hong piang hi. Abiang hun taktak ciang Pasian thum bek hi lo, Pasian tampi tak hong nei uh hi. Egypt gama a Pasian khempeuh uh Israel mite in hong nei to le ve man Pasian siasa luana nasiatakin leitung siansuah to hi. Sanggamte aw, tu laitakin ei i Pasian biakna, Pasian biakna khawng ka ngaihsut tak cianga maw ka lungsim na ngaungau mai hi. Pasian man kithei lo. Pasian thugente zong pastor, evangelist te zong setzo pastor, setzo evangelist tampi tak piang hi. Tun ei sung mahmah setzo bang a om ding ka dah hi. Bawtte zong bawt, setzo bawt khawng zong om thei hi. Pasian thuman thutak tawh Khristian te zong setzo Khristian zong tampi tak kiom hi. A man taka a om mi tampi tak kiom lo manin tuni-in ah tu setzote na khempeuh bawl thei mah hi. Zong sem thei mah hi. Mi i sep thei bang sem dingin sabuai zong thu thei mah hi sanggamte aw. A dei hia dawngthawng ah naupangte a nong nekpih in ka birthday ni mah hiam aw khat a ka birthday ci mai ni zong na mangngilh pahpah ka birthday ni. A la sagih pen setzo khat hong pai ka kiang bang pai na, "Happy birthday to you," ci hong pai ham ngau nguai ciang pai na ka kiang pai zen khawng pai zen ko ka birthday a bawl ka ve ko. Tuni-in ei pen setzo Khristiante hi lo hiam? Pasian man khat bek a neite hiam? I Pasian pen mihing bang pai takte Israelte hun leuleu tak cianga a Pasian hong pai in, Pasian tak hong pai in, Jesu pen a siampipa, a kumpipa uh hi. Na kumpipa uh Lapita la no tungtuangin hong pai ding ci a gen. Hong pai takpi in a Pasian takpi uh na that tangial uh hi. Sawltak Paul thei uh le maw, a vanglian Topa singlamteh tawh na that lo ding ci a. Tuni-in ei upna laigil sungah nuntakna taktak tawh tun kalsuan in ka deih a. Hih laitak hong pai sanggamte u le naute aw, na Pasian upna pen nang setzo bang dana a up mai na hih khak ding deih het lo hi. Tua man tuni-in Topa Pasian eite lungdam, hong lungdamsak den ding Topa ahi hi. A lungdam, hong lungdamsak ding na deih leh amah tawh hoihtakin kiholim den in. Pasian thu dong den in. Pasian thu na dot ta leh paikhial ngei lo ding teh. Lawmnu nong gen takte mah zong kei tawh ten haksa sa mahmah dan khat zong hun om thei hi. A hiang kei pen kha thu bek tawm ka cianga Kha Siangtho le si le sa pen kido hi ci maw kai ve. Ei pen i ken bel Pasian um mai kai ve. Ka lungkham nading le lungkham loh nading Topa nong bawl. Tua bang man tun i biak Jesu Pasian pen, tuni a i biak Pasian pen tu kum a i hia Apostolic pawlpite ka thubulphuh pen note Topa Pasian hong it ahih man samsiatna khempeuh thupha tawh hong haisak hi ci. Halleluiah. Tuni a na samsiatna na tungah hong tung zom ding hi. Haksatna na thuak zom kha ding hi. Na lunglenna zom inteh. Ko bang tu sawng bang pen bel ka sanggamte khawng uh, ka innlak sanggamte, ka innlak sanggam Mak Bungte uh kiang bang ka hial ken za pan e. Ka sanggam, ka pano tanu upa pen, pasal pen Bungte uh papi ahi ve. Zan a leita a khiang bua nuamteng gilkial in tua laitak halu susi a va pai ni cih leh a man hong gen e. A tanu nu zong laitak hong tung khin a, a tunna banna kithei lo, kicontact thei lo. Leidan in om leng ka lungsim buaina tampi takte ka pano ta mah zong hia, hih lai zongah hia Sian Bek Muang pano tawh a kiteng hi in ah, amah zong a zan mah a hong nusia hi ve aw. Pen leidan a om takte leidan pen noksak mahmah lel hi. A hiang sanggamte thukhen pah zo dih in Jesu Pasian a nei hi hang. Halleluiah. Amah sungah kiphum ila, amah sungah nuntakpih in, amah bek mah kalsuanpih lecin Topan gualzawhna tampi tak hong pia dih a. Tuni pen Topa hong piak ni pha hi a, eite lungdam in kipak hi. This is the day of the Lord's victory. Let us happy, let us celebrate. Pen ka lungsim sungah thupi ka sa mahmah. Tuni pen en la na leng phuak a, tuni pen Pasian hong piaksa ni pha hi a, hong lungdamsak manin ka kipak hi ci-in a la i sa hi. Tuni in ah eite hong piak ni pha pen zangkhia lo ding. Zing takte hong nang hong piak zing ciang a ni zong ni pha mah in zang in. Hong pai ding ni khempeuh ni pha in zang in. Tu mite in Topa hong piak ni pha hi sia, na dahna ding om lo hi. Na lungkhamna ding om lo hi. Na haksatna na thuak zong, sihna manna na thuak a le, tuni pen Topa hong piak ni pha hi sia, Topa tawh kisenpi lel in, Topa tawh kipiakpi lel in. Tua leh gualzawhna tampi tak ngah ding a man tuni in. Tuni a, a tawpna, kei pen a takah Pasian in ah hun hong piak a le zong hun zangzang thei. A hong piak nawn kei a le zong zang lo thei lel hi. A hiang a tuni in ah Pasian a din tuni in nang Pasian tawh koi ciang a na kizom? Unau dan a kizom maw, pa ta dan a kizom maw, zi le pasal dan a kizom maw, ahih keh melthei dan a kizom maw? Pakau ngai bia melthei, ahih kei zong phone set mi khau peuhmah ven maw? Tu bang dan a kizom lang i melthei taktak kha lo khong pen, a siang zong pakau man kha lo maw? Tu bang dan hi. A hiang Topa tawh kizomna pen eite ki-unau itna tawh kizom a, Topa sungah nuntak sawm taktak ding. Khangnote i nuntakna pen tu laitak hampha ka sa mahmah khangnote pen hih laitakah a diakin hih pawlpi mite zong khangno khanlawhna om in ah, lamin diakin hong takte kei pen dena Sia Khup ei ta hong gen mah banga lam khawng ken nuam a sa. Lam khempeuh ko pen Mizo gam pana zong rock and roll a kipan Troy khawng ei a. Disco dancing ci mah tamtam hong om toto in na. Lam pen nuam sa mah, lam, lam, lam mai. Ko pawi bang, kei ka pianthak ma bawlung suih pawi bawm tak ciang a lam dong kisam zel in. Khatvei bang pen hi ciang lam in tukin ka tuk tak kidom in, tho vat ka hih ciang a min a lam siam hong sak kei la tuk hi kei. Eng kei tho vat thei ka hih ciang a maw. A tu bang dan a lam siam ka sia, Doctor Cian Pau in Sia Michael tel nupa bel lam siam mahmah ung cin, ko bel zong lam siam zong hi khol kei nu na. Dena ka zi zonna pen, ka zi di pen revival thei ding, revive thei ding. Lamna citak mahmah ding, tute ken en. Tua ciang na, a sang, a tom lua deuh deih loin, ka bil ciang a phak a leh, ka zi dia qualify. Ama qualification pen, lam a ding revive thei ding. Citak ding. Tu bangmah lawmnu pen haksatna tampi tak om mah ta leh, Topan cihtakna hong guan ahih mana gualzawhna tampi takte a kingah hi. Dena ka cihtak, va ciam na ken mah banga khatvei nin zong dong banga sermon na maw, no pasalte tun zia zong thei kik dia tangval kik hi leh cun tua na zi mah na tenpih diam? Tua pen sawm a 10% in ah tenpih dih cih bek kimu hi. A ngei pen bel tun ta tun pang mah dei ta tenpih ngiat dia Topa gualzawhna hi. Lungdam ei. Tunin Pasian sungah lungdam biakpiakna tawh Topa na sem e kalsuan dih pen Topa sungah tunin tha kong piakna hi. Eite pen tuni-ah, tuni pen Pasian hong piaksa ni pha hi ci den dih a, tu la tawh eite tha den dih a, nang na dah ni na lenga maw Pasian in nang hong lungdamsak thei Pasian hi ci. Noten kei nong vua leh na si ngei kei dih uh. Kei nong vua leh na si hong na thokik teitei na si Pasian in nei hi manin tunin i nuntakna hong lamdangsak dih Topa ahih man lungdam uh ahi. Tunin a hiah tua teng thugenna i sak ziau lel ding a ka lungsim sungah tampi tak a kaipan lang ka gen dih tampi tak om in hong pai mimalte ka muh takte zong hehpihhuai sin i te gilkial a sawt ve tut dih deih lo. Ina ka nasepihte ka piak dih bangmah zong thei keng in a hiang a sensang pipi pia dih leng zong hi dia ka om mah hi. Nia laitakah Jerusalem ah ka va pai lai zon maw, thupha ka va va lak lai vua e. Ka ta aw, Israel thupha la na hih manin ah Israel-te i biakpiaknate mah bangin Zomite na ngeina puante uh biakna puan din kong sang hi hong ci. Halleluiah! Tu danin ka lungsim sungah om ahih manin ah lawmte a dial teng khawm in ah ka dial khawmte ku bangbang ci dih ka ci leh bawt teng pen bangbang le a mipite mun a vekpi a lungdam ko nadin amau oksak lecin la a mipite lungdam mahmah hi ci ngeingai sak le lun ci ve aw. Tun bawt teng pai to dih na Jesu min tawh sam hi ngei. Hih laitakah tuilang te pau la som bawk khat hong puang in maw. Bawt teng hih laitak hong kiguan la hih laitakah ka tanute ahi zongin a pia thei dihte amau bel sawltak ci ning na nupi hia lawmnu hong pia kha dih na. Tua ciangah bawtte hong kigual dih vo. Hong kigual dih vo bawt pen hia ngaino i women ministry ci leuleu bang ai bel leilei koikoi bang maw tawh i gen thei kei la a tuamtuam khawng zan ka pute bang zong siam veve maw. A po po thon lim ci khawng bang ai dang a sia a ci ziauziau khawng bel a yang ko pen a khial om ngei lo hi sungah. Ka khial bawl le a kimaisak pahpah ka khial khat pek om ngei lo. Tu danin ci na. A banban in ah. Bang e. Nautuang zong om na guai. Hong pai la tun in ah, ei ah, hia sia, a banban in pia lel vo. In ah, Jesu min tawh, tuni a biakna puan mah bang dia ka ngaihsut uh, a bang ia. Eite Zomi a, Zomi, America khong i kisak hang a, city en ka ngai ciang a bel, i Zopau khong laih thei lo, Mangpau zong, mal khat zong khangto tuan lo. Tunin Topa na ka lungsim sungah suak bang dan a hi cia hong piaksak hi na, a banban in a oksak to lel vo. A banban oksak un la, i sia teng maw, bang e? Oh. Ka nasepih teng e. Oh, hi bang dan maw guai. Hi dan ni mai va ka te keng ken. A hoih mahmah dan hong sang sia dia. Hi pen koi laitaka piang hiam zong thei ka Zogam pan ma hong piang hi lo va ken a. Oksak to ziahziah vo. Ma tangvalte khong oksak o theu. Tangval ci ne sen ka pu oksak dia. Topa Jesu min. Ha ta thei mahmah cei. Lungdam ei. Tuni a ka nasepihte uh ahi a. Amaute pen a mipil mahmahte uh hi. Bawt a kicite hi na. Pasian ah eite nuntakna sungah nuntakna thak hong pia dih a, a makai dia Topa hong piakte ahi ve. I pawl sungah a thah theih nading, kha lamah, taksa lamah, i kikuih, i kimakaihna, i ki-ukna, i thupitna dia amaute khuak tui dekdek liangah thu ngaihsunte uh hi na. Ahi hang tunin Topa in hih sanggamte tengteng Jesu min tawh. Aw, hi mah maw. Aw. A nuante a nuanna pai a oksak leng zong a vang nei khat dei ta mataw, an lim diak dei ta. Lungdam ei, tuni in ah note Topa min tawh, ka hih theih Topa kong hih Jesu min tawh, Topa thupha in ah Jesu min tawh nusiat ngiat ing ei. A lamdang takin ah Topa i kipiakna sanga i thuphate tampi tak a lianzaw in Topa gual Jesu min tawh. Jesu min tawh gial ngoksak mah ing ei tuni pen. Muang e. Man kap pak bole. Gial pen i zat theih dandan a zat hi mah in maw. Biakpiakna zong zang thei. Topan thupha hong piaksak hen o. Ka lungdam in ah kei hun hi teng i sak phot ding in ah, den tak ciangin ah kei pai ta di kei a. Den ciangin ah kong gen dia, dena thupha dawhna tawh kisai lai-ip pen no hong tawi ding in ah, hih laitakah Topa kiangah ap dih hiam? Na deih uh lai-ip, na gil pen ken no lungsim thei lo in ah, tu Topan thupha pia in ci hi maw ka hih manin ah, tu pen sanggampa Sutno le sanggampa Muanlian in ah hih laitakah hong dawh dia, thupha piak khit, thunget khit tak ciangin tu laitak hong khia dih hi. Ciangin ah tu talki, ya, ka sanggampan sagih vei maw, kua vei maw, ama lunggulhna hong tung ma in Halleluiah tawh dawn ziahziah dih in, tu teng ka nasep dih om lai hi. Ciangin ah bang ei tak ka gen dih, mangngilh lai khat in. Lan pen 24 maw, 25 khawm bakin a hi thei teng. A diak a khangnote na cin ka cin khangnote pen pantah nuam e. In ko yong ci ta din laitakah tu tak ciangin a thupha kiapna nei diang a, i lai gel khempeuhte Topa kiapna nei diang. Tuni a nong puak uh puan silh nikte na kipan ci ning e. Van ahi zongin, sum ahi zongin a mawk nai lo nadin hong gen sa mah bangin bawng zong a kigo dan khat om in, pawlpite a hi lo maw, hia, tu tawh thupha dawh om in, tu ciangin ah keel zong om in, cinak zong om in cin, tu teng sa siangtho dia, tu teng kong teel ziau hi in ah, a tawm pen 10 man, akpi dana ka seh hi mai na, tuni a na thupha dawh khempeuhte uh, no lungtang ken thei lo kem deihtakin thupha hong pia dia, tu talki tawh, lan tawh, the full gospel to the whole world dan uh, kei hong ih ning in ah ken ka thupha piakna pen, siampi puan pen, Israel gam kong tun tak ciangin ah mun khempeuh na zat hi. Israel thupha etsakna in ah aksi 24, sawltak 12 le nungzui 12 etsakna in cin tu teng i vakin ah tu, hia Sia Tuan Pu hun hong hih to tak ciang den takteh la khat sak ta ko bang hia ci ta din ma sungah va lut nung in maw. Tu ciang tate tu zom takte siate mahmah zong gen thungetna deih suak pah leng zong i sai ne. Mate tu dan hi to, tu Sia Suan na mah, Sia Khup na mah i idea bang to dina chairman pa hun ap ni ngei.